se 180. E manatu o lea ua toe aumai lou soifua ma lou ola i lenei vaega o le afiafi. Ua tea laitiiti le afa o le 7, pei o le taimi na tofa ma te feiloai ai nei o le fai si pisi o lenei aso. Ai a si pisi o lenei aso. Ia ua tuai laitiiti ai le tatou polokalame. E ui o lea, ia, a o faafofoga mai le afioga ia Leota, ia, afio mai loa onosai mai laitiiti se i tau faamuamua pea mea e ao ona faamuamua, e le mafai po o le a lava le faavavevave ma le faatopetope. Ia, Samoa le atunuu pele, e le mafai ona alu ese le tatou polokalame ma lana faamuamua. Pau o lea ou te faatalofa atu, Samoa, i lau fita faafofoga po o fea lava o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai le tauvalaau ma le tuumanuo a lenei auaunaga. E faatalofa atu ia la outou auauna masani, Tuilaepa, faafetai Lia Sua. E lelei mea uma ua ia Iesu, a faatasi mai ia ou te filemu. So se galuega pule lou matai, ou te loto atu filifili mai. Sasae Sisifo Toga po Matu, ua ia silafia po le fea itu. Pule mai lou matai ou te faia pea, o lou finagalo o lou loto lea. Faafetai tele, faafetai le Atua matou Tama, faafetai lou agalelei, o lau pule faasoa ua mafua ai ona matou ulia mai le manuia o lenei aso. Foi atu le viiga ia te oe i lau pule, o lau pule faifaipea, o lau pule aoao e ola ai so o se tagata. Ia, o le tatalo, afio maia le Agaga Paia o le matou fesoasoani sili e tautoalua le tautua ma le auaunaga a faia nei. A maea, ia maua ai sou viiga ma o matou faapea ane, matou auauna le aoga. I magalo mea uma, matou sese ma faaletonu, i lou suafa paia Iesu ole ma valaau ai. Amene. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua tea i lagi le tatou faapolo ma le tatou faasagi, ioe, e pei ona masani ai, e le mafai lava ona tuua ia vaega taua, ia, aua lava ia le soifua faamanatu mai ia te oe ma faamanatu mai ia te au ia le taua o lo tatou, o lou soifua ma lou ola talitonu, o lo o soifua le Atua e faalagolago i ai ia le lou soifua ma lou ola. Ioe, le a lava le ituaiga tautua ma le auaunaga o lo o e auauna ai, totonu o le aiga, totonu o galuega, totonu o ekalesia po o fea lava, ia tatou te tautua lava ma le mautinoa e le faivaleaina ia le auaunaga. Tatou te faia ma le mautinoa o lo o sisila fofoga o le Atua, e i ai o tatou lape, e i ai o tatou faaletonu, a o le Atua lava ia e na te matau, e na te faitau, e na te, ioe, faamasino mai le tagata ma lana, ioe. A o le tumutumuga o mea uma, o le agaga faafetai o le tagata lava ia e mafuta ai ma lona Atua i aso uma. O le pese na ou peseina atu nei, pese masani, pese uma ai lana au kerisiano, lana au o le 180 e lelei mea uma, ioe, ua i ai Iesu. E faitauina mai totonu o le tusi a Luka, tusi a Galuega a le Au Aposetolo, a o lona mataupu e 9, lona fuaiupu e 8. Faapea se vaega o le fuaiupu lena, le Alii e, se a se mea e te finagalo i ai, ou te faia. O le fesili. Ioe, tatou te fesili, o le a se mea e finagalo ai tatou te faia. Ia, e vaai foi la le fuaitua o le tusi a Galuega, ia, ma tusitusiga a le alii o Luka, o le alii fomai, ia pei e tulimatai lava ia le itu o le feagai o le tagata, ia, ma galuega talai, galuega a i latou ua taua o le au aposetolo. E le foi la tulituliloa le fuaiupu lea ma lana faitau, o lea e aumai faafesili, le a se mea e te finagalo ai ou te faia? Ia, pule tagata i lana tali, ioe, a o le mea mautinoa, ia mafai ona o tatou tali atu i lea faafesili. Le a se mea e te finagalo ai matou te faia? Le a se mea e te finagalo ai ou te faia? Matou te faia. O le feau tulimatai, o le fesili e tulitulimatai i tagata uma, o i latou e talitonu i le feau, i le feau o lo o tau malaau ai ma tau fono ai lana aufaigaluega, ia, o le a se mea e te finagalo ai matou te faia? Mea sili, mea ua mafai ona tatou faia, faatoa lelei ma lelei saunia ma lelei tapena, ina ua mafutaina i tatou i le agaga, ina ua mafutaina i tatou e Iesu, e pei la ona i ai le pese lea, e lelei mea uma, ina ua mafutaina ma faatasi mai Iesu i lou soifua ma lou ola, ia ma mea tatou te faia i aso taitasi. Se taimi ia oo mai le tatou uo masani, ioe, ia po o le susuga ia le afioga ia Leota, ia na tuu o le afa o le afa o le afa o le afa o le lua, ia lea ua mai. Ia ua le avanoa, ia ma te faasoa ai foi ma e aua ne i galo ia te outou o taeao o le matou nofoa seatolu, matou sa seatolu taeao. Ia e tele ni nai mataupu e mo lau faafofogaaga. Ia o a foi ni mea ma te pai ai i le aso, ae pei o le aotelega lava, ia o le a matou talatala atu i le aso a taeao. Ia, soifua manuia. Talofa lau Afioga Leota, talofa i le uso. Ia, ou te faamalulu atu, ioe, ona o fai si pisi laitiiti o lenei aso, ia, i tiute ma faiva, ia, ma le tau maimoina o le osiga feagaiga a si o matou nuu o lenei aso. Ui o lea, ia, aumaia le maia le tofa, ia, faaeva mai le tofa a o faafogafoga le tatou atunuu, ia, faatalofa mai aua le faafofogaaga a Samoa. Ma le faaaloalo, Leota. Ia, e ta te piitau lava i le faafetai ua uma ona e molia i le Atua i le amataga o le polokalame. Ai. Momoli atu ai lau faamalo ma lau faafetai foi i lau Susuga Tuilaepa, e le tau selu atu ia ou tofiga foi faaleaganuu, ia aemaise foi ou tofiga i totonu o Ekalesia. Faamalo faafetai, ua e tomua lava foi i le finagalo o le Atua, aua se toomaga o le tatou atunuu, e ui lava foi i vaasaiga o lenei olaga, ia ae talitonu lava o lena e e tatou te tatā lava i le finagalo o le Atua. Ia ona ou avatu ai laia lea o lau faamalo ma lau faafetai tele, susuga i faafeagaiga o latou faletua o lo o faapea ona maimoaina le polokalame, ia ma nisi foi o polokalame tulaga eseese, ia aemaise ia le ao sinasina o Samoa o lo o faapea ona tui pea le mulipapaga. Malie. Ia faapea ona latou vasaia ia le tulaga foi ua i ai le olaga nei. Ia, tulaga lava foi o mea tau polokiki, ia, faafetai. E manaomia foi lo latou foi sosia o le manuia o le mafaufau, ia aemaise o latou finagalo e puipui ai ia le tatou Malo o lo o i ai nei. Ia, faafetai atu ai, faafetai atu foi paaga masani o le ta polokalame o lo o faapea ona maimoa mai pea i aso uma lava e agai ai i luga o le polokalame nei. Ia, le producer ia Soli, faafetai tele, faafetai tele i lou onosaia foi o nisi foi o taimi pe ua alu ai lava maua a ua galo ia ona ia, ae faafetai tele lava mo lenei itula. Ia, faafeiloai atu ai foi i le paia ma le mamalu lasilasi o Samoa o lo o faapea ona faafofoga mai i lenei aso o le ta polokalame. Ia, soifua manuia Tuilaepa. Tai, soifua manuia, Leota, malo le soifua manuia. Ia, o tatou lava ia e ma le tatou faigamalaga e taumate i le ete uso. Ia. Aua e le iloa lava ia i taimi o le valaau. Ae faafetai i le Atua o lea ua maua foi lenei avanoa. Ia, e vaavaai atu ma maimoa atu ma matamata atu le atunuu. Ia, lea foi ua tatou e maua si nei laolao taua. Ia, ta te tautuaina ai ia le paia ma le mamalu e le o ia te ia taua se atoa. Ta te le o taua se atoatoa. Ia, taua ia na ona faamataosi, a o Samoa lava ma lana faafofogaaga o lo o i ai le atoaga. E i ai le talitonuga, o a mea e tau i ai le ta sailiga, ia mo le, ia o lo o atoatoa faatoa maua lona atoatoa ina ua mafuta mai le atunuu ma tatou faasoa faatasi e ala i le latou komeni mai, ia ae ta te faasoa atu. Ia, o a mai o le uso, o a mai le tau, ua te talitonu na ua faasolosolo ina tau mafanafana tatou ina, a. Ia, o lou foi ia ituaiga tau faapenei, o lea ua oo loa i le faaiuiuga, ia ae toe oso mai loa ma le timutimu foi lea faatimutimu, ia sau ai ma le malulu, a. Ia, aua o le suiga lava lena lea o le a sui ai foi le tau, e masani lava foi i vaitaimi faapenei, ona oso ai foi mo mea foi o floods ia matou, a. Ia, ma timuga tetele foi ia. Lologa. Ia, ioe, pei o le faaiuiuga lena o le winter, a. Okay. Ia, e fautuaina ai pea le mamalu o le atunuu ina ia faapea ona nofo puipuia pea i le tau lea ua i ai nei. Ia, pei lava o le ta talanoaga foi muamua tatou ma Muafanua, ia, pei lava o le tau foi lenei e tele ai lava le au fulu. Ia. Malo, malo le folau manuia. Ou te manatu i o na foi ua maua nai tala. Ua vaai atu le tauso ia Savea o malana faamavaega, a ua vaai atu le ua galue mai lalo o le, o le tautai ae ia o le Blue TV, o se suiga manaia foi. O le a sau silasila? Ia, Tuilaepa e tele lava ia tulaga eseese foi lea ua oo i ai mafaufau foi o nisi foi o le au faitofa ma le au failauga foi lea i tulaga o mea faapea. Ia. Ia, ae ia te au lava ia, a oo mai lava le taimi o le Atua ia e sui ai le mea foi le alavaa e galue ai le tagata, ia ou te iloa foi o lena. Masalo foi ua tou foi le finagalo ia o le susuga ia Savea. Ia, e malaga atu e faatasi atu i totonu o le vaega foi lea a le Blue Wave, ia, po o le tautai ae. Ia, o le a faamalosia ai foi la ia lena foi vaega ia i le tulaga o le tau faasalalau. Aua o le tasi lenei o alo o le atunuu ua leva tele na i totonu o tulaga tau faasalalau. Ma o ia foi o se e i ai le tofa ma le utaga. Moni E le foi le tofa ma le utaga i totonu o le uso nei. Ia, e tele lava foi ina fai ma matou feiloai i mea fai. Ia, ae faafetai foi, e le o faapea lava ua pau atu i se isi mea. Ia, o la foi e alu atu foi i o i le isi foi vaega e lagolagoina le Malo i le taimi nei. Ia, pei o lau lena toe soso atu i le uso ia Savea, ia faamanuia ai foi le Atua ia i lana ia galuega o le a faapea o se mea foi lele ua uma, ia ae amata ai se isi amataga fou. Talofa e. Ia, e, ioe, o suiga, o suiga foi le, a ua leva tautua ma le auaunaga a le uso i sia foi i leitio ia te outou. Ah. E, o suiga lelei foi. Tonu e i ai foi se le vaaiga foi a Samoa, ia, ma atili mausali ai le tautua a le Blue TV ina ia te outou. Ah, matagofie foi ia le latou ia ua te iloa e ese lava le taimi o lana polokalame o le a faaauau na ua faailoa mai o le taute se ipu. Ia o le a ea le atoaga o le suafa o le polokalame fou. Lea la e amata nei taeao. Ah. Toonai. Ia, faamanuia le Atua i suiga fou ua laa i ai ia le susuga i le Leiataua Savea, ia, aemaise foi o le faatasi atu i nisi o le auuso faasalalau. Leota e ta te le i amata e na tuu ou te malaga atu i le aso Toonai ia te Niu Sila. Ua uma ona peitai o si ou uso laitiiti na maliu ananei i le taeao. Ioe, i ina ia te outou. A maua lenei avanoa, ia, ou te faamaise atu ai i uso ma tuafafine i le valaau a le Atua i o le alii ma te sosoo e uma loa au, lalo ifo au, ia faatoa i ai le alii laitiiti. Ia, o le tofa ia Toluaiava Fiso a Tiifale Sua Fiso. Ioe, ia, o si ioe e le i ia ia se lagona o le a vave faapea, ia, ae peitai ua le faataunuuina lou malaga atu. Ua taofi mai au o le tulaga e teu taeao, maliu ana po, ia ae le teu taeao. O le a ou amatalia foi le ta polokalame, ia, ou te molimoli atu i nai ou uso ma nai tuafafine, ia aemaise foi ia nisi o aiga ua le mafai ona, ioe, e pei foi la ua le mafai ona ou alu atu ai, ia, ona e leai se aoga. Leai se aoga e malaga atu ai i le mea mamao, ia, o lea ua, aua le o lea, ia, faamaise le Atua i nai uso foi ma nai tuafafine, ia, ma nai a latou fanau. O le alii e faaipoipo atu i le teine Rarotonga. Ah, ia ua faafuaseia lava collapse lava le alii ma alu atu ai lava, ia, ua ioe. Ae o lena, pei o le tala e te faapai atu ai a o maua mai le taimi o nai o matou aiga e faalogologo mai, ia, faamaise le Atua, ioe. Se o le mea tatou te oo uma lava i ai, ia, a o upu a si a matou, o si o matou toeaina foi e, ma, e pei o lea fai ma tala e faalogologo mai i ai ia i matou uma. Aua le faafaigataina mea faafaigofie, faapupuu mea umi, ioe, ia pei o ina le e fua i ai ia le auuso matutua foi ma tuafafine i ina, ia lea la na maliu anapo, ia lea teu taeao, ioe, ua le mafai ai ona ou lavatia atu, ana tuu ou te lele atu taeao, ioe, ke feiloai ina, ia, a ua le mafai ona faataunuuina, ia, ona ua vao mai au, ae lafo atu lau tupe, lau tupe, ioe, o le vaega lena. Anyway, ia, ta amata i lena uso, ia, ma le tala fiafia i le fesuiaiga, ia, a le ta uso faasalalau ia Savea. Ia, Tuilaepa e tatou te le faitonu lava ma le finagalo o le Atua. O le ti'a lava e togi le magagoa e leai se isi e na te mafai ona ia sailia. Ia, e faamaise atu ai foi le Atua i le finagalo. Tuilaepa, ou te talitonu foi o oe o le tagata fai mea mafai. A e loto lava o le a e faia le mea lea, ma e sau lava, e te sau lava. Ia, ae faafetai foi lou agaga foi i le mea ua autasi i ai lo outou finagalo a le aiga lautele. Ia, e faamaise atu ai le Atua. Ioe, tatou te oo uma lava i ai. Ia, e leai lava se isi e fai sona loto i le finagalo o le Atua. Ua oo foi lava i le taimi ia o le Atua e avatu ai le uso, ia, amuia ia. e le i tigaina i lona i sona gasegase ma tulaga faapena. O e iloa foi tatou e i ai lava le popolega lena i te i ua ta matua o ta tigaina, ia ona faapena laia lea. Ae faafetai i le Atua i lana pule faasoa i le soifua foi auauna a le uso, ia aemaise foi o outou uma lava le au uso ma tuafafine. Ia alofagia e le Atua ia lo outou aiga. Manaia le mea lea na e saunoa i ai ananei, faafaigofie mea faigata, aua o le umi foi, ia o le faigata foi lena. Ae ou te talitonu, ia o le tofa lena ma le utaga lena i totonu o le aiga. Ia, o si a matou lena toe soso atu i lenei taimi, ia ae ou te talitonu lava, ia o oe o le tagata o le Alii. Faamafanafana foi le Alii i le aiga, ia aemaise lou finagalo, ia ae faapea foi ia le faletua ia Soli, ia aemaise lava le fanau o lo o faapea ona taufesili po o le a tonu le uiga o nei mea. Ia ona ou faapena atu laia lea i lenei itula Tuilaepa, ia alofagia e le Atua ia le faamoemoe o le uso a taeao. Ia ou te iloa foi afai ou te iloa ia le tulaga o lo o fai ai le ia le faamoemoe, ia ou te iloa o le a ou auai atu foi i ai, ona o se tasi foi o uo mamae a ia si ou uso matua ia Alex Sua. Ioe. Ia, ae ua lelei, manaia lena e faafaigofie ai foi ia faiga o mea a aiga i lenei vaitaimi. Ia. Ioe, ia ona sosoo ai lea ma se tala fiafia. Pei e sosoo lava ia nai tala, o le tala faanoanoa, o le tala fiafia ma le... O le tulaga o le aso sa official ai le osiga feagaiga a lo matou nuu i Sauai. Ia, ma matua faaleagaga fou. Sa ou vaaia ai la ia le susuga i le Taitai o le Itu Agai. Ma o se vaaiga foi, ua iloa foi tatou, o le a lava ma le a, e ta te, pe ua oso ai lou alofa i le toeaina. Fai foi na faapea mai nisi foi lele, ioe, ia, o taimi a tatou te talanoa ai i le polokiki ma, ioe, e le aveesea. A ua faaosofia lou lagona alofa ina ua ou vaai atu nei, o le auala atu o le susuga i le toeaina, i le susuga i le Taitai ia. Pei foliga mai lau tau faalogologo atu i le foi sa tu tootoo o le tofa ia Leato, Amoga o le matou nuu sa tu tootoo. Ua auasa mamao atu ona o lona afafine le faletua, o lona uiga o le aiga o le susuga i le Taitai o le Itu Agai po o le susuga ia Tuilaepa, ia le faletua o le faafeagaiga ma le faletua fou, le faletua ia Tupe Isara. Ia, pei o le auala lena o le tau asaasa mamao atu o si toeaina. Ia, ma sa, ia, ua fiafia i le faatatauga a le nuu ma le afioaga, ia, i faaaloaloga na ave i ai, ioe, i le auai atu ma ua maualuga ai foi ia le faamoemoe o le afioaga, ia, ona o le auai atu o le faafeagaiga taulagi a le susuga i le nofo, le susuga i le Malietoa, ioe, ma lona nofoa vaevaeloloa ma lona fala na folaloa e faafofoga ia te oe Samoa, ia tainane foi ia le usoalii Tuilaepa ma Seiuli, ia aemaise i le Mago Manuasiufanua o le Sao na Lua, ia le Lalafaga, ia le Satoa, ia pei o vaega uma ia o le paia ma le mamalu o le afioaga, ia o le latou osiga feagaiga le aso na leila, ioe, ua maualuga ai, ia na oo ai ia faaaloaloga a le nuu foi ma le afioaga, e faaaloalo i le Ao o le Malo, o le Palemia, o le Taitai o le Itu Agai, sa i ai foi ia nisi o faipule, ioe, nisi o Minisita, sa i ai foi le Fofoga Fetalai, ia ma le toatele lava malo faaaloalogia, ia aemaise foi ia le faauluuluga ia ma le nofoa a le Ekalesia, ia maualuga a le Ekalesia, ia pei sa oo i ai faaaloaloga ia a le pei o se mitamitaga faiae na i le loto ina ua ou vaai ai i lana susuga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, susuga i le Tuilaepa Sailele, ia, na, o lea foi la pei ua matau atu, ia, o si ona, pei o tatou ave ia o si ona afafine e ui ona o tagata o lona aiga, ia, le faletua o le matou faifeau fou ua pei ona i ai le osiga feagaiga i le aso, ioe. Ia, e le mafai lava ona aveesea le mea tatou te talanoa i ai i le tulaga o le faaleleia o le lautelega o le tatou Malo. Ae a oo lava i le va feagai ma tulaga faapea, pei la o i ai le aso ma lana osiga feagaiga, tumu i le ava ma le faaaloalo. Ioe, ona o tulaga ua laasia ai vasa ma agai atu i Savaii, ia, ma tau asasa atu ona o le titi faitama. Ia. Molimoli atu si ona fafine, ia, o ma le susuga i le faafeagaiga. Ia, ou te le iloa pe te silafia ia si alii o Sinave i Sara. Sa Ia. Ia, ia o la alo la, ia lea ua faifeau nei i si o matou nuu o le susuga ia Melepone, Melepone Sinave i Sara ma le faletua ia Tupe. O Tupe la, i lau tau faalogologo atu i saunoaga o lenei aso, e tau lona gafa i le ao o le Malo, tau foi lona gafa i le susuga ia Malielegaoi, ia, ia pei nai o lau tau faalogologo atu lena, ia na maualuga i ai le papai ai o le afioaga o le nuu, ia i faaaloaloga. Ia pei o nai tala amata ia e tau amatamata ai le ta polokalame, ia ona o le auai atu o le Taitai o le Itu Agai, ia ma nisi o le Malo sa i ai lenei aso, ia i totonu o le osiga feagaiga mai ai le taeao, ia lea faatoa maea faaaloaloga faa-Samoa. Ia ma le faaaloalo Leota. Ia, faafetai le talatala mai Tuilaepa i tulaga foi o le faamoemoe na i ai ia le alaalafaga. O lo o i ai foi totonu i ina si o matou aiga, ona o le tulaga foi a e tau foi i le lio, lio faavaivai o manu. Ia, sa, sa. Ma, le lio i ai ia si ou, si ou uso, o tua atu ia. Ioe. Seipua, Ia. Te silafia Seipua. Ia, ia, e faafetaia lava le alofa ma le agalelei o le Atua. Tulaga la o mea faapea Tuilaepa, lea ua tatou iloa ai le tofa ma le utaga mamao o mea nei o matai. Ia, moni. O a feeseeseaiga i luga o tafailagi ma nei mea uma, na na oo lava i le mea lea, aveese uma, ae ave le faaaloalo i le tagata ua avatu i ai le faaaloalo. Tulaga tonu lava la lea lea tatou te pepese atu ai le tatou polokalame. O le tofa ma le utaga lea faamatai, e matua tele lona eseesega ma le mea o le tikeli. Moni lelei. Moni lelei. Talitonu foi o lauga foi i le aso, na matuai ō lava i lalo ia faleupolu ia, i le maualalo o latou, o latou tagata, ae faaeaea le Malo. Faaeaea le susuga i le faafeagaiga ma le aiga o lea ua o autovaa atu e momoli atu ia le susuga i le faafeagaiga ma le faletua. O le uiga lena e ese e ese le agalelei o le Atua i le tatou aganuu ma le tatou tofa lea ma le utaga lea. Manaia lau talatala mai, ua oso foi le alofa i le toeaina, saolele lava. Saolele. Po o le a tatou vauga, o a tatou mea e fai, e tatou te tatā lava i le alofa tunoa o le Atua. Moni lelei, moni. Na o le pau lena o le mea tatou te fesootai ai. Aua ana leai le alofa o le Atua, ia, ailoga e lauga faapena le faleupolu. Ia, ae faafetai tele, faafetai, e ese lava le lagona o lota fiafia ia o ta faalogologo atu, ia, ma maimoa atu foi i le tulaga o lo o i ai ia le faatofalaiga a tupu foi mai i totonu foi o le alaalafaga. Ia, ae leaga o le o i na tau i ai le ia Ioane Viliami. Ia o lea la e pei e tumatila ai lava foi i si o tatou foi alaalafaga i nai Sapalii. Ia, o se tala fiafia lena o lea foi ua mou foi. Ia, faafetai tele. Faafetai foi Tuilaepa i lou foi agaga foi ua e liuliu ai foi le tofa ma le utaga o toe alofa atu foi i si toeaina ua vaai atu. Ia, ua Ua o asa atu lava i vasa e fia, aemaise ia le maagao ma le maatui o lo o faapea ona fifili ai i totonu o mea e fealuai ai le tagata. Ia, ae faafetai tele mo lena manaia, manaia, good news. Ioe, o le isi vaaiga matagofie Leota ia mataulia, pe na gata i le taimi o le toeaina o Tanumafili le lua. Taimi o soifua pei o taimi na nofoia ai le nofoa lea sa i totonu o le falesa. Aua foi la o le falesa o Sapapalii e i ai lava le nofoa faapitoa mo le... E maualuga le vaai a le nuu i le susuga i le nofo. I lana faaaloalo, e ui lava ina ua tea atu ia le au lea vaega, a lea ua saofai mai le susuga ia Malietoa Moli lea o lo o i ai nei. Ia. Maualuga le vaai i ai a le nuu. Ia, e le o mafai lava ona aveesea o le tamā o le afioaga. Lana susuga i le Malietoa, ia, ma le tulaga foi lele le faaaogaina e le Atua e tauala atu ai lana feau i totonu o le atunuu. A oo nei na tatou vaavaai ma talatala, o Nafanua, tatou te faitau uma o Nafanua e mafai ona tatou tatou faitaua o le aitu, e itulua. Peitai, ina ua oo i ai sailiga, na iloa e le aitu, e i ai le Atua e sili atu na ia te ia. Ae tilotilo nei i ai le reality o le mea lea, e i ai, ua faatoa iloa ai le i e Nafanua i lona tina o le lona fafine na ia tauina le taua. Ioe, iloa uma e Samoa tala faasolopito. Ona o le a, o lona vaega le pei e i ai le itulua o le Nafanua. Ae na iloa lelei e le itu itulua, leai la i ai le Atua e sili atu nai lo ia. E tatau foi le tilotilo i ai. Saolele lava. Ioe, e seia oo foi la ina ia vavalo ma tau mai i le Malietoa ma le saili atu. Ioe, e i ai le Atua e malosi atu nai lo ia. Saolele lava. E malosi atu nai lo so o se mea i totonu o Samoa. O la e faatalitali i ai le Atua lena. Tasi lena vaega e pei e ta te le... Ae ou te vaavaai lava leaga o le igoa o le fasi eleele lea uso ta te amata malie atu ai. O le igoa o le fasi eleele lea e fou nei na faaigoa ia Sapapalii. A o lona igoa na amata mai ai o le Malo. Ioe. O le Malo la, o lona uiga, e mulimuli valoia e Nafanua, a ua leva ona tapena e le Atua le fasi eleele lea. Ia la e faalogologo nei i ai i le taimi nei, lea ua avatu i le Malo, lea ua taumafai e avatu le e tu toatasi lava se tofi mo Sapapalii lava ia. E fua i luga o mea ia. Ioe. Ese ai ia Safotulafai, ese ia totonu o le tofi a feagai, ona o tulaga o le vaaiga ma tala faa-Sapapalii latou ia. Na mafua ai ona sui mai le igoa o le Malo agai i le suafa Sapapalii ona o tulaga ia. Ia pei o nai mea ia ua ou vaavaai ma ou tilotilo i ai. Ma e vaai nei i ai le osiga feagaiga ma mea i totonu o le falesa. E i ai le vaaiga lena a le nuu e ua vaavaai ai ia le Ekalesia Aoao e latou te faatauaina ai tagata lotu ese. Tagata ua fai le latou filifiliga e o i isi ekalesia, e le taofia. E le taofia pe te alu i le Mamona, pe te alu i le Metotisi, pe te alu i le Lotu Pope. Ae vaai foi la i totonu o le falesa, a o atu e faamuamua e pito i luma tagata ia. E pito i tua le aufaipese a le nuu, ae pito i luma ia e ave i ai e le nuu ma le ia. E oo foi la i faamanuiaga mo mea o le eleele. O le talitonuga o le nuu, faamanuia le Atua i vaega uma o le eleele o le nuu lea. Ioe. E mafai ona avatu faamanuiaga ia i tagata o le nuu ua agai atu i ekalesia. Pau lava si mea, ia respect le finagalo o le nuu. E mafai ona e tausavali e te lotu i o fea lava nuu tu tuaoi o lo o i ai le ekalesia ua e agai i ai, ae malilie, e le mafai ona faatuina se ekalesia. A o le liliu o le tagata, e le taofia e le nuu. Ioe, e le taofia e le nuu ia le tagata e liliu i se isi. Tasi lena mea e ese lou tilotilo ma le agaga faafetai. Ioe, o le tatala o avanoa, pule le tagata i le tapuaiga ma le ekalesia e liliu i ai ma agai i ai le talitonuga. Ae a oo la ina fai ia mo mea o galuega faitasi a le nuu pei o galuega o le faleaoga, o galuega o le falesa, o galuega o le fale o le faifeau. Ioe, o tasi nei tagata pito sili na galulue malosi, o tagata ia ua agai atu i isi tapuaiga. Ona ua tala atu mea ia, ina ua ou toe faalogologo ma ou toe vaavaai ma ou toe tomanatu i taimi o talaitiiti. Ia, e faafetai ai foi le tofa faatagata matua, tofa faamatai lea te taua, e mafai ai ona amanaia. Taua ia mea o le amanaia, e le o le tatou o tatou talalotu ma tou talia mea. Talia po o le a le mea. Ae faamuamua foi tagata i totonu o le falesa pe a e silasila i ai. O le taua lena. Ma le faaaloalo. Ia, o le faakerisiano sao lava lena. E oo lava i le finagalo o le Atua. E i ai le tala foi lea a le Atua. E na te faaaloalogia le loto o le tagata e fai ai lana filifiliga. Malie, malie. E faapena la se lagona i le matau atu a le Ekalesia i totonu o le nuu. E le pule latou i le filifiliga a le tagata. Pau le mea, ia amanaia le talosaga a le nuu. E le faia lava se isi lotu fou i totonu i le nuu. Ae mafai ona e alu e te alu e te... Ae saolele lava le saunoaga Tuilaepa. Sau i ia Nafanua. Manatua foi e na tutuli mai ia Satani omai ma agelu foi e e fia 10,000. Tama la na omai loa. Lea la e mafua mai ai le itulua o tagata. E omai la tama na, latou te iloa lelei le Atua. E sao. Silasila foi ia silasila foi ia Iopu. Talanoa sao a Satani ma le Atua. Na fai ai le Atua ia Satani, alu la e alu e fai lau tama na. Pau lava le mea aua e te tago ai, aua e te tago i le ola o le tama. Ia. E faapena la se manatu Tuilaepa i le vaega lea. Ia. Saolele lava lau saunoaga lena, o le igoa lena o le eleele lena o Malo. Na saunia e le Atua le eleele lea e taunuu i ai lana talalelei. Ae le i taitai ona iloa lena. Malie. Na valoia foi e le Atua fafine lea, aua sa faaigoa o le Atua fafine. Na valoia foi, sau i le lagi. Tali i lagi lou malo, i se vaai la i ai i au. E matautia tele le faiga a le Atua. E faaaogaina foi la e le Atua mea vaivai. E faamamaina ai mea popoto. E ese la le manaia tele o le o le o upu ia ua e saunoa i ai i le aso lenei. Toe faamanatu le mea lea o le Malo. Matuai talafeagai Tuilaepa pe a ave lava se sui a faipule latou ia o Sapapalii. Leaga o i na mafua ai ona o tatou o i totonu o mea nei o kemokalasi. Ia, malie. A na le faakerisianoina tatou, tatou te ao ai pe o le mea lea e i ai Saina ma isi atunuu ia. E dictate mea uma. A o i lea na mafua mai ai ona tatou o loa i le faakemokalasi, ina ua oo atu le Tusi Paia ma ua faakerisianoina tatou, lea la i ai lava la le mea lena. Pau lava lea o le mea e faaaloalogia e le Atua o le loto o le tagata e fai ai lana faaiuga. Ia, pei o sau lena toe soso atu i le manaia o le ta mataupu lea. Ia, malo faafetai. Ia, pei o nai mea faamataosi e tau ina amata ai le ta polokalame o lenei a faafefea ua tapisi, ua tapisi faatasi uma i lenei aso. Ia, se i tau atu ni mea e amata ai le ta polokalame. Manaia. Agai ta amata i le mataupu lea. Te ka koe talatala le mea le pei e faafatuulu i le vaega a le Itu Agai. Mea lea o le tupe fou. Pei o lea na tali le afioga i le alii Palemia. O le tupe fou lava na o le mea tau investment. Peitai lea foi na toe tu i luga nisi o sui ma toe tatala te isi, ma tautalatala te isi ia pou o latou faleie ma toe tau faamanatu mai. Mea ia ese lava le new money, ese investment. Ia, talitonu foi tasi lea vaega o lau o le o tulaga ia. Tatalanoa laitiiti ai mea ia. E i ai la mea e tau o digital currency. E i ai mea tau o stock exchange. E i ai mea tau a foi o mea o crypto currency. Se ka talatalanoa laitiiti lava pei o le vaaiga maualuga lea i le taimi nei o le popolega o auala ia e ui atu ai mea tau o le tupe eleelea po o le dirty money ma le faamoemoe. Ioe. Ae na fai o si umi o ma talanoa foi ma se tasi o tamaitai faipisinisi i inei. E alu loa le tamaitai lea ma lona toalua e join mea ia o stock exchange i New York. Ioe. Tele la se taimi o ma faasoa ai, ma ou fesiligia ai po o le a sona malamalama as a business woman. O lea, o ituaiga foi e middle class e tagata e maua mea nei. E manaia lana faasoa. Ae la ta faasoa muamua i ai, ona ta toe talanoa lea i le vaega, la sou finagalo i le tupe fou ma le vaai mamao o le afioga i le alii Palemia. Lea pei o lea ua faaleaogaina ai ma faapea mai ia le vaega le Itu Agai. O lea ua vaavaai Samoa i le mea e pau ai Samoa i le malaia ona o tulaga ia tau dirty money, tau, po o le money laundering, lea lava o lo o tau mitai i le taimi nei. Sou finagalo. O le mo le mea o le foreign exchange. O le mea ua leva. Ia. Mea foi lea o bitcoins o ai no mea ia. O mea ua leva na i ai. O lau fai atu lau tala lea. E pito e sili ona lelei le mea lea ua oo i ai, lea ua talanoaina e Samoa. Ae le i faia. Ia. Ia. Manatua o atunuu ia lea na lavevea tele i mea ia. Ia, o lau fai atu lau tala i nei i New Zealand. E i ai le mo le mea o le one coin. Na sau. O se lea vai le alu o le au Samoa i nei. Ua lusi ai pisinisi o isi tagata. Ioe, ua lusi ai. E ka lava le 4, 5 o la e o te tau faa malulu i le isi foi fai pisinisi. Ua oo lava i le tulaga foi lele ua leai se isi mea e toe kapa ai pau le mea ua fia alu loa i le ola e faavavau. Oi, sure. Malie la, taimi tonu lava lena o lea faatoa uma mai lau ia au courses o le mea lea o le financial mentor. Ona fai laia lea o le conference tele lava na omai ai tagata mai fafo foi lele omai e aumai le mea lea. Matou o uma ai lava laia lea i le Sky Tower na fai ai i ina. Ae fai ai le tala a le tagata lena, sau la oe pe a faapea e te le talitonu i le mea lea, avatu le $100 lea. Alu lea e lafo i le atunuu lea e te sau ai. Ona fai lea i le atunuu ae toe lafo mai. Na iloa laia lea, le eseesega o le tupe e maua, lea la toe lafo mai ai, ma le mea lea matou te fai atu ai. E faaputu i totonu i le mea lea au tupe, e te le vaai se tupe. Sii loa i luga ma lou lima. Ou fai atu loa, ia, e mafai la ona ou alu atu e prove le mea lena. E le fetaui le tupe e toe sau mai o i le matou atunuu o Samoa, le tupe lea. Ke iloa e Tuilaepa, ou te le i lafo i Samoa, ou sau loa matou matou tinai mai si au tama. Ae later on i le 3 masina i tua atu. Yeah. Ae tapuni loa. Ua saili le tagata na amata le mea lea. Ae amata mai ina ia outou. Yeah, yeah. O le uiga la o lau faamatalaga e lelei ai le talanoaina o le taimi lenei. Le manaia la lena o le mea lea ua i ai le Malo i le taimi lenei. Ua aumai faaaliali i luma. Yeah, yeah. E togi maa uma i ai tagata e malamalama i le mea lea. Lea e faafofoga mai nisi o, o i latou na i ai i totonu o le mea lea o le one coin lea na o fai. Na oo i Saina le latou malaga. Malaga i Saina. Le a le taimi lenei, leai ma se isi o maua ai se mea, a ua leai se one coin i inei i Niu Sila. Leai se mea. Ua fiu la le auvaega lea e toe omai agai i nai tagata nei, ae target lava la Pacific Islanders. Le a le faailoilo o le mea lena, e ala ona target Pacific Islanders because they know very well we are vulnerable people. E mananao loa lava i le taimi lenei e maua mai le... O lau tala na fai i le vaega lea, a faapea e na o le outou silasila lava i luga o outou computers ma mea na e tou silasila i tou tupe la e maua, aua e sau fai mai, ia ua maua lau 20,000. Ia ae alu la faa-credit. A e silasila i ai i le mea lena, e le se real money le mea na. Na o ni mafaufauga lea e te vaai atu i ai. O le mea la lena na ou fautuaina ai le toatele lea. Ou te le talitonu i le ituaiga mea lea e omai ma le vaega ia. Ia, lea la ua ou ai. Ae ona la, e le i faapea ona faamalamalama lelei i totonu o le mamalu o le Pasefika i nei. E mea ia, omai lava tagata ia fai loa ma fai loa. E pei la o lau lena, ou te le faasea la, ou te le faapea ou te fai atu ou te le fiafia o le a avatu e Samoa mea ia, leai. O le manaia ia te au, o lea ua talanoaina ae le i oo i ai. Ia, ia. Lea foi la luitau o le mea lea la i ai. O le luitau la lena, lea ua amata ona faaaliali mai e le toatele, e faapea, ia la a tatou alu loa la. A o i ina foi la, e mafai ai e le Malo ona fai ni Tulafono e matua faamautu ai le mea lea, e le mafai ona ona afaina ai se tasi. E manaia foi la manatu la ua tau ai mai oe i le isi itu. Ioe. Ina ia matua fau ai ni Tulafono a le Malo, ina ia faapea ona aua ai ne i afaina tatou. O le a le mea na oo i ai le mea lea na tatou blacklist ai? Ia, ia. Ona na fai ai tua ae le i oo mai i totonu i nei. A na faapea e aumai i luma pei o le mea lea ua i ai le mea lea, se manu e maua foi ni Tulafono, e mafai ai ona puipuia le mea lea. Ia, ua laki le maua o le mea lea, tatou blacklist o la e le i matua ogaoga tele le mea. Ia, pei o lau lena toe soso atu i le tulaga lea, ae e le se mea leaga. O se mea lelei, pau le, o le isi mea ua matuai lelei ai ia te au le mea lea, ua aumai a lea le i faia, ina ia fau ni Tulafono e faamautu ai le mea lea. Ia. Aua e pei o fea, o, na alu le ma talanoaga, o si tamaitai lea, e faitau lata i le miliona lana tupe lea ua, ua, ua la i totonu o le, o le stock exchange, i le mea kau stock. Yes, yes. Toe o le talatala mai e le tamaitai, no, o le mea na ou fia fesili, e aafia i i le mea kau o le dirty money, le mea ia o money laundering i le taua. O lona tala e leai. E le na te le, o le, pau le eseesega o le crypto, e fast money le crypto, ae fai, ae vave foi ona, e vave foi ona e, but o le stock exchange, e i ai lava le taimi e, o le crypto e tatau ona e kilo, ma e vaai i ai i taimi uma. E tatau ona e monitor ina ia, a o le stock la, e tuai lona, ae mautinoa lava, e maua le tupe. O le taimi la nei, o lea ua pau le maketi. Pei ona taumafai le tamaitai foi lele na te tau aumaia se ata ia te au. Ou te tilotilo i ai i ituaiga mea ia ma ituaiga, pei la o lea o stocks lelei ia taimi nei o le o taavale lea o le tau o le Tesla. Tesla. O le Tesla le isi, o le SpaceX, ia o le Amazon. Pei o mai e mafai ona e e invest i ai. Aua o lea e pau mai, pau e tai 99 tālā i le, i le taimi nei. I le taimi sa ou i luga i le 300 tālā i le, Pei o le a foi, o nai vaega na e lea e tau mafai foi le ina ia mafai ona vaai i ai le tatou atunuu, ina ia i ai se tau suiga o le mafaufau. But o lea ua e aumaia, e i ai foi le risk o le mea. Ma o le so se investment lava, e faapena. E i ai ona itu lelei, e i ai ona itu leaga. But o le mea lea e galulue i ai le Malo ma le latou vaai mamao, e tapena autafa ia i ai ni solid rules and law, laws e a foi, e taitaiina ai ia lea vaega. A o le taamilosaga o le lalolagi ma Samoa, e tatau lava ona tatou vaavaai totoa. E le mafai ona tutu Samoa ae taamilo le lalolagi. Taolelei. O le a sou finagalo i le vaega? O le stock exchange foi lele Tuilaepa. Koe kiki aka i se konge mai vai ku le sui ia i tupe. Ia, ia. E a faapea la e tau te o lelei a foi lele e autilo i luga i mo mea ia o computers mea na. E te autilo atu lava o le vave lea o le alu o le mea. Tagata la foi lele fefaatauai ua matuai lava le tomai i le mea. Ese le vave o le latou vaai foi lele le alu i luga ma le pau i lalo o le. Ia, ua so se e tele mo mea o pisinisi ma kamupani lea e i ai i totonu o le stock exchange lea. O le vaai la a le tagata, o le a lava le pisinisi la e alu i luga, a faapea o le Telstra, lea na e saunoa i ai. Tesla, Tesla. Tesla. A faapea o le Tesla lea ua vaai atu o la ua alu i luga. Ia, pau loa i ina le tupe. Ae oso mai le isi itu ua pau i lalo lea, ia aveese mai lana tupe i ina ae tuu i. E faapena le faiga o le mea lea o le stock exchange. Ona faafitauli la, pe a faapea foi lele tatou te o i ai i totonu ae le lava tele so tatou malamalamaaga i ai i le mea. O le ala la lea lea e alai ona fau le, o lau lava fautuaga, o le tagata e alu i ai i totonu o le mea lea, na o le tagata foi lele e lava lona silafia i le mea lea. Ma le tagata o lo o lava lana faasoa e mafai ai ona alu i totonu o mea nei. Ae ia tatou latou ia, ia manaia lava nai mea laiti ia, pei o le bitcoins ma mea ia. Ae pau la lena o le mea, ia fau le Tulafono foi lele ia aua ai ne i, ia aua ai ne i tatou, aua le tauga o le mea foi lele ua e faalagolago i ai ma e faamoemoe i ai. Aua e pei o le tasi lena vaega a tatou e ese le, e manaomia le vave foi lea na maua mai le tupe. Ona e faalagolago lava la lea i le mea lea. Leai. E te le faalagolago i mea ia. Ae te faalagolago i fua o faatoaga ma mea na, aua o i ina lea e sau ai le, a. Pei o le manaia lena o le mea lea ta te talanoa i ai. E faalagolago i mea e lea e te maua i le taimi lena. A. A o mea ia, o mea mo le future iā oe ia ma lou aiga. Pei ua ala ona ta talatala i le i si vaega lea Leota, ona o le mea lea e vevesi ai le Palemene. Ioe. E taua tele foi le vaai mamao a le Afioga i le alii Palemia. Ioe. E tatau i le tatou atunuu na let go mea ia e alu, ae e le i tapena i ai le tatou atunuu foi le mo le lumanai o isi augatupulaga o le a fai mai. Ona o le vaaiga foi lele le taamilosaga o le lalolagi, e tatau ona tatou feosofi i ai totonu. E le mafai ona tatou tutū ma vaavaai a o taamilo le lalolagi. O lona uiga, o lea taamilosaga, tatou te iloa ai lava e tatou ona filter, vai mamā le taamiloga lea. O a mea e talafeagai ma le taamilosaga lea, fai. O a mea e le tatau ona auai ai, ia, ina ne i te i ua toe tauta atu ma toe tau taumafai atu le sa o Samoa, ia ua magoto le igafo. Pei e tasi nā mea. A le a la sau vaai lautele, se lautelega o le mea lea ua manatu i ai le faigamalo fou. Ona o lea ou te tau faitau atu, o le 2019. O lona uiga, pei o i ina na fuafua mai manatu ia o le Vaega Faaupufai, na mafua mai ai, o lona uiga o le tau tapenaina o le anavatau a le FAST. E le i tapena i le palota 2021. I le tau, i le tau matau atu e na amata mai le 2019, i le tulaga foi lele ina ua faamavae le afioga i le alii Palemia ma alu ese mai loa ma le HRPP ae agai i lona itumalo. Ia o le tausaga lena, 2019, sosolo mai ai lava ma lona uiga o mea ua leva ona tau tapena mai e le, ae pei o lea ua ta talanoa Leota, na foi e i ai nai vaega na o lau o nai ou faailoga na i mo mea tau vaaia faalelei o mea tau seleni. E te ioeina ia mea ia o stock exchange, digital currencies, ma mea uma ia e tatau ona vaai ai le atunuu o Samoa mo le lumanai. Le aso finagalo. Tuilaepa, a faapea tatou te mananao tatou te o i totonu o le o le faaalaga tama lea o le faaalaga maea lea o le o le lalolagi. Ia. Tatau ona talia. Okay. Ae ia matua mauaa ia Tulafono. E puipui ai le mea lea. E tatou te iloa lelei lava le red flag la ua aumai. Red flag, o lona uiga ua i ai le faaletonu i i. Ona aumai lea o le Tulafono lea e puipui ai le mea lea. Tatou te iloa foi, o la ua green flag le mea, la e manaia. Ia ona faapea mai lea, o matou, e i ai le matou kiwi saver. I. E i ai le kiwi saver a matou. E i ai foi la agencies, ia isi foi pisinisi ia, ua omai lava latou ia e faalauiloa ma avatu matou e, ia, faataitaiga, o le generator lea e i ai matou kiwi saver. O le vaega la lea, e o i le stock exchange, ia kama ia. O tupe la lea a matou e ave i ai i totonu i i, o kama la nga le pingi ai mea lauli ia. A alu la i luga le tupe a le lalolagi, ua maua foi le matou faasiliga i i matou kiwi saver. E faapena la le aluga o le mea. E le mafai la ona matou fealofai ma fai atu i ai. Leai, e matou te le mananao e ave le matou kiwi saver i ina e fai ai. Leai, leaga e faapena le taavalega o le tupe. E faapena le taavalega o le tupe. O le toatele lava la e fai mai, se pe risky ea lena mea. Leai, o mea uma e risky. E risky uma mea, but e i ai lava Tulafono e mafai ona guide ai tatou. O le mea taua na o le solid o Tulafono, ina ia mafai ona puipui ai le tulaga. But o le faaiuga lea o le ma talanoaga ma le foi tamaitai fai pisinisi nei i Amerika. E le o, e le i talu mai ona invest la ua ma lona toalua i mea ia. E le o vaai i se tulaga o mea tau laundering money i mea ia o stocks ia. E le o, na te le o, e le o, au fai si umi o faaaoga e laua ma le latou aiga ia mea ia, i stocks ia. Ioe. Toe, na ou fesili lea i ai, o le a la sau vaai i le mataupu lea ua taumafai le Malo o Samoa e, o lana foi la lea molimau. E le mafai ona iloa e Samoa pe a le oso i ai i totonu. E le mafai ona malamalama ai Samoa pe a le mafai ona, ona o le tulaga lea pei o lea ua tutū foi le Itu Agai ma aumai tala e faafefe ai le atunuu ma faapea mai o mea leaga mea ia. Ae pei e manaia le tapaia foi le talatalanoaga ma faailoa atu ia Samoa, se aua le fefefe i suiga. Pau le mea fau, ia aua ne i faua Tulafono foi lele mo le lelei o se Vaega Faaupufai, a ia fau Tulafono e puipuia ai le atunuu mai i le afaina i ituaiga avanoa faapea. Ea, o le sao lea? Saolele lava lau saunoaga, Tuilaepa. O le faiga tonuga lava lena. E tatou te toe fola i Tulafono. E te alu ese loa ma le Tulafono, o lona uiga, ia o oe la le tagata lea o le a lavea ai foi lele i le tele o lou gau lea o le a e gau ai. Ae a tatou o lava i Tulafono, a faapea e i ai se faaletonu, tatou toe fola i le Malo ma le latou Tulafono lea na aumai. E pei faapena se manatu foi lele, ae saolele lava foi le saunoaga lena. Aua tatou te fefefe i le suiga, leaga o le alu o le taavale a le lalolagi lea ua taavale, ua matua saosao lava. Ma talanoa foi anapo ma se tasi foi o uso foi lea o le lala o le matou ekalesia. O le se faifeau foi ia, ma talanoa i le mea lea o le suiga. E te i lava le uma o lenei masina, a lea o le a oo mai le isi masina. E faapena le olaga i le taimi lenei. Ua le toe pei o aso ia e pei e umi lava le o aso, umi le alu o masina, umi le alu o le tausaga. Ua ala ona tupu le mea lena, leaga ua tele mea tutupu. Ua tele mea tutupu, ae laitiiti pei ua laitiiti le taimi. Pei la o le suiga ia. Tele suiga. Pei la o le suiga lea la i ai Samoa. O le a pei e tele vave le alu o le aso, ae leai leaga o le tele o suiga, a ua laitiiti le taimi e fai ai suiga ia. Ia, ma i foi manatu o le alii o MJ Maxwell, ioe, malaga foi i vaega pei o le e invest agai i le American Oil. Manaia. Ou te iloa e toatele tagata. Na ou talanoa la i si tamaitai, se ou te fia faataitai. Fia faataitai ai mo le, a. A laku a e, a ua leva na ou vaai i tagata na matou faigaluega i aso ia. Ua leva na faia le mea lea. Ua leva na faia le mea lea o le faatau o share. O le faatau o latou share. Ia fai mai ia tagata e manuia ai foi latou tele o taimi. Anyway, ta e se ta felafoai, aumai se ta mataupu ina o e finagalo. O le o ananafi na matua matua faatumulia ai leoleo i o i le isi vaimea o matou i o i Manurewa. Toalua ni ni na na maliliu ai i o i Manurewa. Mo mea o taugafaga foi ma tulaga faapena. Ioe. Ia, ou te iloa o lea e toatele lava Manurewa ma South Auckland ia e faafofoga mai i le ta polokalame. Tauala se fautuaga foi lea e avatu i ai e aua le aua le omai i fafo e fai le galuega a leoleo ma matamata foi lea. Leaga e aafia loa le mea lea o le faga, ia, o lona uiga e tatau ona i totonu uma o fale ma ma ia saogalemu ia, ia tagata uma. A, a la fiafia tele tatou foi lele i le sauga o le news, fiafia tele tatou na ona pa o le mea oso loa i fafo. Ia. Oso le matamata, ia ae le iloa. Ia o lena ua e alu atu ai i le tulaga lena foi lele ua ua tele ai se faaletonu. Ia, pei o si tala lena i nei ia matou. Ae se o si au mataupu lea e tau avatu Tuilaepa o lea ua o le a ta le lotea ia tulaga o galuega ma le tofiga o le advisor ma le principal advisor i le Malo. O le mea lea lea ou te tau o lea ou te tau tautau atu ai ia le mau i le atunuu. O lea e fai mai, o le advisor na o le Palemia ma le ma le a foi, ma le principal advisor, a, ia le le afioga ia Laki Leota. Ae o le advisor, o le advisor uma foi lele i totonu lava ia o le Palemene latou ia i totonu o le o mo mea o o le Kapeneta ia ma le susuga i le afioga i le alii Palemia. O lea la e faasea nisi o fai mai, soli, totogi alii ia a tama ia alii ua omai lava alii tutusa ma totogi a CEO ma a. Ae na fai lau sailiiliga i totogi a le Chief Advisor, Chief Advisor o Niu Sila. O le totogi o tama e amata mai le 180,000. Ia. E agai atu i luga i le 225,000 i le tausaga. Faaopoopo i ai ma ona livi e 4.3 weeks annual leaves. Vaai vaai la i ai i le tele o le o le eseesega. Ia a lea aumai nei o i Samoa latou ia, e 120 ea, ia toe ngā mea faapena. A o le tupe Samoa. A o Niu Sila la lea e te talanoa atu ai. A, o le mea foi la lena lea avatu ai lau fautuaga foi lea i tagata ia e pei ua vevesi foi lele i le tele o le amount le a leaga tele foi le gaoioiga ma le ma le ma le galuega la e la e feagai ma tagata ia. O tagata ia e latou te vaaia uma lava policies o a ituaiga mea eseese o o tagata ia lea i luga leadership sa. E pei o latou nei o lea e e pei e folaga i ai ia le le afioga i le alii Palemia, Sui Palemia, ia o o Kapeneta, a, i latou faaiuga fai. Ua i ai le taimi e fai ai le faaiuga a le Kapeneta, e luga lalo le latou lakou fe lakou vauga lea e fai ai i totonu i i, pe fai le mea lea pe le faia, a. Ona tuu atu lea i le vaega lea, o le vaega la lea e matuai tele le latou suesue, le la suesue, a, le principal advisor ma le chief advisor. Na oo lea i le o le vaega lea, e matua sue faatapito le mea e lelei ai le faaiuga a le Kapeneta ma le faaiuga a le Palemia. Pei o le tulaga lena lea e lea e avatu ai se se manatu foi lea. Aua e tatou te vaai i le tupe, ae vaai i le galuega a le tagata lea e fai. A oo foi la i le taimi e faaletonu ai ia le faaiuga a le Kapeneta ma tatou e vaai uma lava i le aualii ia e toalua. A. Po o le a le la advisor lea e ave i i, la advice lea e ave i i. A. E pei o le tulaga lena foi lele, ia sa ou te le iloa pe na i ai se se advisor a le toeaina. O Tuilaepa lea Sailele Malielegaoi a o Palemia. Ou te le iloa foi pe na i ai se principal advisor a le Malo sa i ai. Ou te le iloa lena mea. A o le manaia o le mea lea, lea ua matua aumai lelei lava tama ia e toalua. A oo la i le taimi e faaletonu ai le la advice, ia ua faamalolo. Alu atu le isi tagata e, e aumai ai ni foi, e uiga la ia o mea mo mea research. E te alu foi lele research ma, e le faapea pei lava o le mea lea tatou te i ai. E tatou te o suesue mataupu na tatou omai lea tatou te talanoa atu ai. Ae le faapea foi lele a fai mai, seiloga lava e fai mai le Palemia, vai talanoa mai i le mea lea. Ia na tatou talanoa le malamalama atu ai lava lea. E mon, e ese le manaia o le mataupu tonu lava lea ua ta talanoa ai Leota. Sa i ai ia advices sa na i ai foi le alii si alii o le matou nuu sa i na ia advice ina le Palemene i le itu faaleagaga. Ua maliu o si alii o Uale Kenese. Ia. Sa, ioe, sa faiaoga i Malua. O, tasi la lea advice a le Malo i le taimi o le, ioe. Ma isi lava advice sa i ai. Ae i ai lona faaletonu foi lele e faaletaliaina tele taitai o le Malo i lena vaitaimi, e fautuaga advices ia. Pei na dominate lava foi e le taitai o le Malo i lea foi vaitaimi. So, in other words, e le i aoga tele la le tupe a le Malo na totogi ai ia tagata ia. Mo ia, leaga i sea, e le i tele na le faaaogaina e taitai o le Malo i lena vaitaimi. O taua ia o le mea lea lau avatua ia o au taaalo mea ia o football i nei i Amerika, pei o le 49ers ma au tetele ia. Tou te iloa outou. Tasi lea tupe tele au footballer, o le mea o le foamai o le mafaufau. So se au football lava i nei, e i ai le tagata la le mafai tatou kau o le advisor, a o le tagata faapitoa o le doctor o le mafaufau. O le tagata la lea na te advice ina tama taaalo, coaches, ma mea uma faapea. E oo foi la le system o le vaega i totonu o le falepaepae, e le misi advisors kama ke, matua tetele au totogi o tagata ia e latou te advice ina ia taitai o lenei foi atu. Faapena foi ia outou i Niu Sila. A o lea la ua feosofi, ma tasi le mea na ou faanoanoa ai o le leak out o le FK i le mea lea alii Leota. O le leak o le FK i le mea lea ma aumai aisea. Te le, e oo mai le taimi nei ou te le malamalama pe aisea e le fai pea e tagata o le tatou ma le aufaigaluega a le Malo. Le mea lea o le leak out o mea ia. Na omai loa laia lea, ave le Observer, ave i latou vaega faasalalau ia, maua mai ai o latou manatu e aumai e a, e finauina ia mataupu nei, ioe, against i le Malo. Ioe. So, a o le mea ia tau advisor, ae vaai la oe, o Leota Laki, le isi, o ai, Apulu, Apulu lea, Lance Put. Lance Put. A tatou tilotilo la i le le toe apia o le Palemia i luga o le social media, ona tatou iloa loa laia lea, o le part la lea advisors. Ioe, o lea e mafai ona tatou vaai i ai, o fautuaga la ia advisors ia, faaitiitia vaai le tele o le suiga talu ona le toe alu ia, a. Talu ona le toe apia ia le afioga i le alii Palemia i luga o mea ia, ua tuuitiitia ai le mea o le, o lea lava la ua omai foi lele fetogi mai lava o latou, a ua le toe ano i ai le atunuu. Ua fai fai lava, pei ona ua gase ifo i lalo, aisea? Ese le manaia o le advice lea ua ave i le alii Palemia. E taugata la. It's very expensive le mea o le advice e manuia ai ia le faaiuga e fai, aemaise lava o tatou taitai. Ae manaia tele le mataupu lea ua ta talanoa i ai. Leaga lea ua omai tau mai e 100 fia, 129, a, i le tausaga. E moku le 129 na i se fautuaga lelei ua faaaogaina e le taitai ma ua taatia mai le moni ma le faamaoni o le fautuaga. Yeah. E ese le matagofie. Ia, se i saunoa ia. Matuai sao lele lava lau saunoaga i le mea lena foi lele lea ua le toe sau ai i luga o le media ia le afioga i le alii Palemia. Ae silasila foi la i totonu o le totonu o le Palemene. Fautuaga la lea a le tagata lana i totonu o le Palemene lea e i ai laki. Ia. Ah, le uta. Pigi i totonu o le Palemene mataupu. Ia. Ah, aua le aumai i fafo, pigi i totonu i ina. Ua vaai la e le alu la ua alu ai le afioga i le alii Palemia. Togi sao atu ai totonu i, e oo foi la i Minisita ia lea e tutu ifo i luga. Pigi sao atu ai totonu i. Ia. La ua maua sao mai lava la i ina le sao. Ua le mafai ona tali le isi aualii la i o, leaga lea la ua filifili i totonu i i le sao. Mo le mea o le tagata na nofo ai totonu i o, lea ua fautuaina le Palemia ma le Minisita, ma Minisita. A, aua, aua ne i outou toe omai tou te talanoa mai i mataupu i fafo i, pigi totonu i o. A fai atu lava le tala i ai, fai i ai. A, a ia faamaoni la outou talanoa lena e tou te talanoa ai. Aua leaga o lea e faafofoga le atunuu atoa. A, pei o le mea lena foi e le manaia ai la le mea lea ua ta talanoa i advices ia. A, e tatau lava ona fai ia le tatou mafaufau. E tatou te vaai i advices ia le fai e le aualii ia. Oue, i, a lea ua le toe sau le, vaai la e, ua fiu le aualii ia, e toe tau sue se mea e faaletonu ai le afioga i le alii Palemia. A lea ua omai, ia, o le afioga foi i le Sao Faapito, lea na sau ai nei le mea mulimuli lava lea na ou faalogo i ai. Ia, i, Ua le fiafia le Sao Faapito, ua le toe amanaia e le Malo faapea foi le afioga i le alii Palemia, ia media foi lele i fafo. Sure. Ia ua vaai la, ua e silasila la i ai le Palemia lea ua oo i ai. A, ua fiu e tau sue se mea e leaga ai le afioga i le alii Palemia, a ua le toe fai toe fai se tala. Aisea? Leaga e le o toe sau le Palemia i fafo e fai ni talanoaga ma le aualii ia. A. O upu papalagi na na faaaoga e le loomatua na ou faalogologo ai, o le retaliate. Ma le upu lea o le inexperienced team. I. Ah, I refer agai i le afioga i le alii Palemia ma le faigamalo o lo o i ai i taimi nei. Ma le Kapeneta, sao lelei. Ioe. Ia, tatou tilotilo la i ai, e tasi lava le mea ou te faanoanoa ai, o lea ua omai fafo mai ma le lio o Samoa i le gagana ese. Ah, o le a le faamoemoe? Se i tau atu i le lalolagi mea ia na foliga mai lea ua latou omai e ave i fafo i tagata papalagi, ia manino ai papalagi, e sao latou, ae leaga le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. Ah, na fai le igoa o le vaega ia, po o Australia po o outou le ABC le na fai le interview a le loomatua. Matou o le Pasifika i nei. Oh. Oh. O le Pasifika i nei Steine na le e la foi taumafai le latou foi polokalame ia. Oh. Oh. E aona la o le vaega lena, e pei e link ana i o i le a foi, i le Herald, a. Okay. Ia ma isi newspaper tetele ia i nei. A, le Herald a ia o le newspaper tele lava lena, ia e le o toe tele tele se isi o faitau i ai i ngā newspaper aua e manatua o lea ua digital uma mea. Ua le o toe, ia tau sue foi le Herald ia ni latou foi mea e tau faatau ai le latou pepa. A, pei o tulaga faapena. Ia, oso mai i le vaega lea o le Pasifika lea latou te fai atu le mea lea. Ia, o la foi taumafai le latou foi polokalame ia. A. A. E fai si... Ai e le mea na ou te faalogo pe na ua tofi ai le loomatua. O le a tofiga fou na ua tau faalogologo atu i ai le tofiga fou po o se AAP ea le a le tau o le vaega. A, ia, ou te le iloa i ai po o le a le tofiga lena, ae na ou faalogologo i lana, i le faatalatalanoaga ma le vaega lena. Okay. Na e aumai ai le mea lena foi lele ua manao le loomatua e, ua fai mai la lana tala lena. A, e foi lele e le o consistent ia le faigamalo, e omai ai i fafo le media. O le mananao a, e omai e faatalanoa le media i fafo. A, manatua Tuilaepa, e ese mo le mea o le faatalanoaga foi lele faasamsamanoa. Ia, tailo i ai, po o le upu lena e fetau i ai. Le mea lea na fai e le Palemia ma le media uma a Samoa. E ese le mea lena, ese le mo le mea tau o le conference, i se mataupu, o lea e fia talanoaina i totonu o le Palemene. Ia. Pei la o le mea lea, a, matou i nei. E le soga alu le matou Palemia i luga e talatalanoa ma medias. Leai. Seiloga lava ua sau se mataupu faapea mai, o lea ua maua mai, o le a, o le a, o le a aveese le isi au Minisita. Ona o le mea lea ma le mea lea. Faatoa iloa loa la ia lea, ua omai ia, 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 ua fai le conference na a le Palemia ma le media. Faamatala mai e Palemia le mea lea e tupu. Ah, e faapena la i inei. Ae leai se mea faapena e nofonofo le Palemia o atu i ai media foi lele faatalatalanoa i mataupu ma, ma le, leai, e leai se mea faapena. O le eseesega lena o mea ia. Ese la le mea lea e taumafai mai ai le loomatua. Ah, taumafai foi lele ina ia alu le mafaufau o tagata. Ia, ko ko vaavaai ai a fai ia, ia media ia conference i inei e, ae e lua mea na eseese. O lea ua matuai alu ese mai lava le, le afioga le alii Palemia i mea nei o faatalatalanoaga ma le media. E ese mai la ma le mea o le mataupu foi lele ogaoga. O lea la e tatau ona talanoa mai ai le Palemia. Ah, e pei o le tulaga lena. Ae le faapea, a le mea lea e tau aumai e le loomatua ma le auvaega ia le medias lea, a latou. O le fai mai, ua inexperience, ua a foi, selfish ia le Palemia. E na o tatou lava lea e talanoa i ai. E le o talanoa mai se Palemia ia tatou, pei ona maua foi i lau polokalame ia po talu E le nofonofo le Palemia vili mai ia oe e talanoa atu i mea ia. E foi lea te fai atu ai Leota. E pei o le tala foi lea le alii o o ai foi le igoa o si alii foi lea le head le pei head i ai, o ai foi le igoa o si alii. Le faia mai news a le tou leitio i ina. Oi, e galo ia au le igoa. Autagavaia, Tipi Autagavaia. Oh, Tipi Autagavaia. E manatua foi le mea lea na fai ai ia Maina ma latou. Leai, o le o tatou o le media, e te tu i luga ma e alu e sue mea e maua ai au news. E le omai news e sue tatou. Ah. Tau faapea la pei o le mea lea. O le tasi lena mea ou te faanoanoa ai tele i tagata ia latou te lagolagoina ia vaega ia a Fiame ma Tuilaepa. Ioe. E faalagolago le latou knowledge, e faalagolago le latou i le tuualalo a tagata ia. Mea foi la lea na latou aumaia ia tala, e faalagolago le sao ma le sese. A sau lava la le tuualalo a Tuilaepa, Limogi ma latou uma e sese, e o sese ai lava faapena. Ioe, e le pei la i tatou, e te saili, ou te saili, leai lava ma se taimi ou te nofonofo tatagi lau telefoni faapea o le Palemia lea ua call mai. Ia ia se taimi faapea nofonofo faapea ua call mai se Minisita faapea, tui o le mea lea faapea ma faapea ma faapea. Leai se taimi. Ioe. E i ai lava le taimi faapea o se mea ou te manao matuai prove aua ne i sese se mea ou te talanoa ai, faatoa mafai ona ou valaau i ai i se Minisita. Ia, pe valaau ane oulua i ina i le afioga i le Palemia, e na te aumaia le approval e sao mea, ae tatou te le i talanoa i ai. A o le vaega lea, ia ua e faalogo la oe i le tala a le alii lea e ana le polokalame lea. Na liki mai le FK. Liki mai le FK. Tatalanoa i le mea lea i le tulaga o le tuuaia o le 230, ia, na o le, na o le, o le, le taumafai e estimate atu numbers. Ua mamao i tua au notes ua ou le iloa po o fea, a, e pei faapena 23, 233,000 New Zealand currency. Na convert loa lea ia pe maua i ai le 340 pe tālā, Samoa tālā. Le tupe lea ua manatu e toe pay back ai from July. A o le taimi lena, ua le, la e tau o le Malo tausi la e o lo o i ai, e le o i ai se Malo. Lea la ua latou mai e aumai i luga o le FK, o ai lava na liki ai le FK. O le uiga lena o lau tala lea ou te fai atu Leota. Pei o vaega nei, e faalagolago i mea e liki mai. Ioe, e le o e saili ma se i tau aumai ni tala moni e faafilemu ai le atunuu. A e silasila lelei Leota i le taimi lenei, i le eseesega o le taimi lenei ma le taimi o lea sau le afioga i le alii Palemia e fai ana interview ma le media a Samoa. Ua tele, tele le eseesega. Ioe. Ua le, ua le, ua tau le feei mai le au, aisea, ua leai ni latou, ua leai ni latou infos, ua leai ni latou information. Ioe. Ua tiga lava ona aumai le tala sao i le afioga i le Palemia, A ua fai ma uiga o tagata nei, le mimilo, mimilo, mimilo. A koe onge ai la mimilo ngia, le ua le koe koe aumai ni information. Tasi lena fuafuaga poto, ioe. Ia. Tafaifai ai i le vaega lea i le tupe lea ua omai ma faapea o le tupe maumau ma e le tatau ona faia e le Kapeneta le mea lea, o le allow o le a foi, o le o le o le a, o le toe faafoi i tua o le tupe lea na totogi ai le taotoga o Toeaina Ale. Na sou finagalo. Tuilaepa, talu na tulai mai le toeaina o Sailele, e i ai ma ni liki mai o ni mea faapea i tua. E sao lelei lava sole. E i ai ni mea faapea na tatou faalogo i ai. Ae fia sefulu afe, fia sefulu afe ua alu i taotoga o le tele o le aualii ia na i totonu i o i le Palemene, le i le HRPP. Fia. O fesiligia e le atunuu lena mea. Leaga e le i ai ia ma se isi na liki mai ai ni mea i tua. E i ai ma se mea faapena. O lau fesili, o le a la outou aiā i le tula i le i le i le i le faaiuga a le a le a le Palemene ma le faaiuga a le a Kapeneta i le tupe lea e ave i le taotoga o o o a Ia, o le a le le a le aiā i ai ia tatou? E leai se tatou aiā i ai. A tou fai mai o le tupe a le atunuu, ae faapefea le Tulafono lea ua uma ona pasia e aumai e le Malo ia le Kapeneta po o tagata foi i totonu o le a i totonu i le, le Palemene e aumai pe a oo lava i le taimi e tatau ai ona aumai i fafo e fai ia, ia taotoga ma mea na. E faapena la ia, ia, ia se lagona i ai i ituaiga mea nei. A, e le mafai ona e faapea mai, o lea ua oo mai le vaitaimi o Ale, e le tatau ona faia. Ae faapefea le vaitaimi lea na i luma atu i o lea e i ai ia Siafausa ma le aualii uma na, na aumai uma lava tagata nei. Na aumai uma i fafo. E le i faapea na, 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 na fesiligia. A o le a le mea lea ua, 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 ua liki mai i tua le mea lea? E ala ona liki mai i tua ave i o le Observer ina ia faaleaga le Malo la e i ai nei. Pau lava o le mea. Afai o tatou ni tagata popoto, tasi lava tau faalogo i ai tipi. E ai se aoga i le Malo o Samoa o le mea lea. O matitiva le Malo o Samoa, a o lea ua ave le tupe i o e totogi ai mea ia. Leai. Lea ua tatou vaavaai i ai i le tulaga lea ua i ai le Malo o Samoa i le taimi lenei. Leaga la e o a pei e fai mai, lea ua a ma ma Samoa. A la e autilo uma atu lava le lalolagi i ai i le mea lea ua i ai Samoa. Ua avea foi Samoa ma faataitaiga i totonu o isi atunuu laiti ia o le Pasefika. O latou o e aumai tala na. O e aumai tala na la e sau mai totonu o le, o le, o le media a Rarotonga. Le fai o Samoa ma faataitaiga o, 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 o le Pasefika i le taimi lenei. O latou o e aumai. Leai ma se isi o latou o e aumai. Ah. Leaga la e taumafai lava ina ia faaleaga le Malo lea e i ai nei. Ae se vaavaai ai i totonu o, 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 o Niu Sila. O le a le le fiafia o le media i le, i le, i le matou Palemia lea e i ai. A oo lava i le taimi e fai ai le interview, e tuusao ai fesili. A uma foi, ua uma. E le toe o le media i nei i le TV 1, 2, 3, toe o toe fai mai ni faamatalaga e faaleaga ai le, le, le Palemia. Leai, ua uma le interview, uma. Le a le mea lea e i ai Samoa i le taimi lenei? A, a uma ona tau ai mai luga le, le Observer, ae toe o toe aumai ia le, ia le FK, toe aumai foi, toe aumai ai i luga i i, ina ia faamautu ai le latou mea lea. Context o le mea lea tatou te talanoa i ai Tuilaepa, o le a le context o le mea lea le, le taumafai ai le vaega lea? Faaleaga le Malo. Pau lava lena o le mea lea ou te vaai i ai i totonu o le mea lea. Mea foi na e fai mai ua liki mai le FK ma, ia vaai mea na iloa ai foi le faavalevalea o le isi faasalalauga. Na ou faamatau sao mai na liki mai le FK. Ae a pe a faapea mai, sole, o vaai atu le FK lea. Ia vaai vaai la e le, o le eseesega lena o le mea. Na e toe gaufaga ia ma toe tau mai. Ua liki mai ia latou FK lea. O ai e liki mai? E le alualu se, se, se tagata faigaluega o le FAST o lea i totonu o le Malo, alualu aumai ae ave i le Observer le mea lea. E leai. A liki mea faapea, e liki mai o i le, i le tagata o le HRPP la e nofo i totonu i o. A lea e fia, e fiafia e talai le mea na ua liki mai i tua. Oh, se iloa le faavalevalea. O le iloa lelei lava le matuia o lea upu o le liki. Ah. E latou te iloa, e pei e fiafia e gagana ai. Ah. Ae se i aumai foi la e tasi le FK na liki, ae sau e lua. Lua FK na liki, O le tupe lea o le, o le totogi o le advisor, ia ma le totogi o si toeaina o Ale i le faiga o lona vae faapipii. Ma le tulaga foi lele. Lea la ua sau nei la ia si ou tinā. Lea la ua sau nei ia le loomatua ma sau i fafo mai o Samoa fai ai ana interview. Faapea ua se leitio mai i Australia. Ae leai la ona ia te outou. Ai loga tau le manatu o le loomatua i le toeitiiti 4, 5 masina o matua silence lava lana taitaiga faa-Palemia. Tele loa po o e manatua le taimi fiu Samoa e tatali atu se na matuai gugu le loomatua. Ia, ae lea ou te manatua na ou taumafai foi e taukava le mea lena ou te faapea e i ai le mea lea e matala mai le loomatua e manino ai sa. Alu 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 gugu sole ae enda ae sole. Alu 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 gugu so ingo ua pipili le mea. Ioe. Alu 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 gugu e toa matala mai e le faaiuga o le tausaga o taumafai e fai se mea e loka ai le laau i le Malietoa. O le ogaoga ia o ia mea uso. O le ogaoga ia o vaega nei, se pei se ua uma atu le vaitaimi foi lele o ata ia e fai atu nei mo mea o soap opera. Soap opera. Vaitaimi o le Days of Our Lives. Pe ua le toe fai ni episodes o ata ia. Ia pei o le ata foi lele o le Beauty and the Beast. Ae pei o le ua sau i le tatou atunuu sole i pei o le ua fai faa episodes mai mea ia. O le tele o le makamaka ia tatou lea la i o i Samoa le aualii ia le ua ala ai ona faapea amio. Ia, o le aotelega lava e sao lelei lau tala na e aumai Leota. O le a? O le taumafai ia e faaleaga le Malo. Po o le a ma le a le mea, e tasi lava lona auga, e taumafai ia se faiga ia matuai vili ia se ia matuai faaleagaina lava le faigamalo. Ia ua silent, silent le lomatua, a lea ua toe oso mai a, oso mai a. Saoli. O mea tuai ia. Ae a tatou nonofo la e faasagatonu le mea lea, o le tiga lava o le loto, ona ua alu ese mai le Laauli a le Malietoa ma aveese atu ma isi vaega lea na o ma le Laauli a le Malietoa i le taimi o le latou faigamalo, lea na alu ai a faaletonu le faiga o le faigamalo a le aualii. O lea ua toe foi lava i ai le lomatua i le mea lena. Le isi mea tele e te tilotilo i ai i le galuega faa-advisors. Te manatua le taimi na fai ai le reshuffle a le loomatua i lana Kapeneta. Manatua. Na tulituli apu a le loomatua le ia le Minisita o Tupe lea i le taimi nei. Ia. Tulituli apu a. E oo mai ai i le taimi nei e te faalogo a i iu ana saunoaga. E le fiafia i le Minisita o Tupe, ma ae te vaai la i le mea o le faatinoina o le mea o le tulituli apu. Tulituli apu, tulituli apu. Ia lea ua saofai mai ia Mulipola i luma i talane o le nofoa sa saofai ai. Le, o le matautia ia o mea, mo mea foi e toe tauia a tatou i tatou. O le eseesega na o le reshuffle na fai e le loomatua, ma le reshuffle lea na reshuffle nei ia le Palemia lana Kapeneta. Tolu e pe toafa ia ifo. Ia Minisita Lagolago na ua i lalo o lana. Tolu pe fa. Ae te vaai i le faataatiaga i le Palemia o lana reshuffle lea. Very smart. Ae tau e toe tilotilo lelei ma e vaavaai. Na oo le i le taimi na attack atu ai e le Sui Taitai o le Itu Agai. Na e vaai le i ai o i le omai a kama ia tamai Minisita ia i lalo. E afua i sea. E mafai foi lana tatou tilotilo o le reshuffle ma le taimi e tali mai ai. O manatua, o le taimi tuai o le taimi o le pei e faatali lava le tali a le Malo e uma i ai ia lafoga i totonu, ona faatoa tali loa lea o le Malo. O le a le taimi nei? E le tuumamaoa le tali. E le Mamao, e alu atu lava, tali mai right away. Ioe, o le a le mafuaaga? Ina ia matuai manino ma malamalama, ioe, ia le atunuu. Leaga e pai atu foi i le faaiuga, ua mamao ese. E oo i le taimi e tali ai le Malo, ua mamao ese le... So, o le matagofie la le, le gata o le faiga o le reshuffle lena reshuffle ai e le alii Palemia lana Kapeneta. A o le taimi e tali mai ai le vaega. Ua le toe tuua i le vaega mulimuli, e tali lava i le tali mulimuli. A o le tali mai i le taimi lea, oka se manaia. Ua faalogo la i le tali a le afioga i le alii Minisita ina ua oso, ua frustrated le alii o Fonotoe. O le tala moi lava, lea na ona lafoa ai loa le tala, aua le oso vale. Not only that, plus the tone. Ua leai se control o le tone a le alii ua ita. Ina ua, e fai o le fou le vaai mai e fou Minisita, a o le taimi e attack mai ai ia Minisita ia. Pei o i ina tatou te iloa ai ma le mea o le atamai faale-Atua e faagaioi ai ia le tali mai le Malo against i tagata ia ua fia tausaga o i totonu o le Malo. Fai mai loa lea ma le afioga i le alii Palemia, ia, e ese foi si a matou faiga. Minisita lagolago ia, e i lalo uma o le faamalu o au o le taitai, ma e lalago uma i le mataupu mea tau tupe e a foi, e tie in uma agai i le Minisita o Tupe ma mea tau tupe. A tali atu la, e le pei la outou i le taimi o outou, tou te malolo uma ae na o Tuilaepa e. Io, atu fala i le taua le, leaga lea ua ta talanoa le reshuffle. Se finagalo. Manaia tele le mea lea ua e aumaia. Tusa o aoaoga uma ia a le toeaina na fai a Fonotoe la lea ua maua ai Fonotoe. O le loia. O le tagata foi e tatau ona lava le tofa ma le utaga ma le onosai. Ae manatua foi mo le mea o le loia tiga na tau ai atu i ai mea a la e sausau a le mu foi lele ae matua ogaoga. Ia lea la ua matua ua galo lava i le alii lona tulaga faaloia ma lona tulaga faa-Sui Taitai. Ua tau ai ai faapea ia upu ia. O upu ia tau ai ai mo le mea o le tamaitiiti foi lele ua alu alu le fusuaga ua le lava mea faigaluega. Nofo loa ma lau le le pia o le vae o le tama o lau tama le. E faapena mo le mea o le tagata foi lele ua faiina. Lou kamava e pio, lou kamava e pio, lou kamava e pio. Lou kamava e pio. A lea ua matua papaku ai lau tama la. E faapena la le, e faapena le mea lea. Ua alu alu le finauga a le alii. Vai atu le alii. Sole, e leai e sili atu le malamalama. Ona ia ua leva ona i totonu o le Palemene, a lea e sili atu le malamalama o tamai tama ia. Ua oso loa le toeaina i lana mea na. Vai, e leai sou taeao. Oi sole. Ia o tala na e fai mo mea o tamai tamaiti foi. O lea ua fai fai fusuaga le leaga mai fusuaga na oso la ia le i mea na. E le se tagata la i ai se tofa ma se utaga foi e mafai ai ona. Ia, ia. E loa le isi mea malie, maua lelei mai e moe faauouo. Maua lelei, read lelei mai e moe faauouo ia le saunoaga a le sui o Falelatai ma Samatau. Ia. Faitau lelei mai le mafaufau. Ioe. Se aua le faia, that's a very dirty politics. E whakangā whaukua i o. E te whakangā whaukua i o e ka upe a koe ma lea. String attached, o lea, o le kauwhaleanga. Ngā. Ioe. O a ia fautuaga faapea fai mai tautuana ma outou le a ma le a ia au ia ia aua ne i ia o le a aua ne i ia outou atamamai a ia outou popoto i le faiga o outou le a ma le a. A le faitau lelei mai e Minisita Lagolago. A. Ae a faapea loa e tuli ai oe, ia ona e, ia, ona, o le Atua lava e aumai ai lau, a, ae aua ne i fefe, ae aua le fefefe e, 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 a, aua le fefe, sorry. Ia o fai se mea e fautua, a lau koe lua koe ma le tama nga foi le aua le fefe. A fai mai a fai i ai. A. Ioe. Atu e ngā. A le faitau lelei mea Minisita faatoa lua aso i totonu o le Palemene. A. Mea na fai atu ai pe te faitau fia sefulu ou tausaga i totonu o le Palemene, ae a le o ia te oe lava le meaalofa a le Atua. Ioe. Ia. e talanoa mai lava o le matua paelo tagitagi ia o o le faalogo. Leai sa, na mai le vave na ita Fonotoe. E mai ita Fonotoe ae fai atu le Minisita. Ma le isi mea, aua tou te, tou te taumafai e talatala faaseseina le Tulafono. Sao lelei. A le sao le tala le fai. Le sao lelei ia mo faaauau i le ia o fea la le mea fua i ai le umi o le Palemene ae faasao e le Minisita faatoa Minisita ananafi. O le mea, o le eseesega lena, o le bottom line ta talanoa i le vaega lea, o le a sau silasila i le aotelega o le development o le atinae o Samoa. O le a sau silasila i lona aotelega? La'u vaai atu le epa o le matua'i telē o le meaalofa lea ua i ai totonu i nei i le atunuu. Fai o le tulaga faaletino foi le developing o o itumalo. Sese lava le tala fai mai o la e leai ni mea o maua e itumalo. O le tagata e le alu i o i le fono faavae e talanoa i ai ana mea ia e manao i ai, o le tagata la lena lea e faia tala ia. A o le tagata la e alu i o le itumalo i le fono faavae, ae fai atu le fono faavae, ua lelei, o le mea lea ma le mea lea ma le mea lea e te alu e aumai. O le tagata la na te faia mea na, o la lava la e manuia ai. A o le tagata paie la le le o le atinaeina o le atunuu i le taimi lenei, o lea ua fai ma faataitaiga o isi atunuu laiti ia e i ai i le taimi lenei. E matuai maoae le mea la ua i ai Samoa. Lea foi e faaali mai lava i luga o Facebook a tagata nei e le ia tautalo ma mea o la ua alu atu ai i le tulimaga o le pitonuu lea e tau i o, le alu mo mea foi ia o ia ma fale foi ia o lea ua fau e nai tagata latou ata ma'i shop. E tuu ai mo mea o veggies. Tasi lena mea na ou alu atu i o ou vaai ai. Sole, le alu atu la lea i le alu atu lea i lea ua faatoa e oso atu ai i e te alu agai i o i Lefaga, ae oso atu la i tua i ina. Ia o mea sa togavao foi lele se i tulou Samoa. Sole te alu atu, o la e faatutu ai i ina ia mo mea o tamai fale na, a mo mea o popo, o ufi, o talo, so o se ituaiga mea na e maua i ina, o mo mea o niu. Na fai lava lau tala, matou atu faatau matou aiga, i luga atu lava i ina, o le a oo atu lava i lalo e tifa atu loa i lalo le i o i Lefaga. Faatau matou aiga, ae faatau ai ma mo mea o ie foi e taitai. In the middle of the bush. O lau tala lena na fai i le matou aiga, o fai atu, sole, in the middle of the bush, a lea e faatau ai ie taitai ia, sole, na o ai i le taulaga sa masani ona maua i aso ia. Ua lele, i le manaia. O le development la nga tagata na, tagata la nga, o nga e o a lakou ia e fai lakou pisinisi, tamai pisinisi laiti ia. Ia, e te vaai ai, e fai i le barbecue, ae sosoo atu ai ma le mea o le tamai fale foi ia la i veggies, ae sosoo atu ai ma taitai nga e faatau uma i ina. Sure. Ia, o le mea i, A o e se la le, le fai. A o le togavao, o le ke alu atu faapea, sole, aso ia ka sau nei, nga ko ngā niu ma pe e leai ma se isi e faia i se mea. Sure. Ae vaai oe i le manaia tele o le filosofia o le tagata lea e fai ai i ina la i le latou le latou tamai a shopping center lea ua au taua o le tamai shopping center foi a kama la ua maua uma lava mea. Le manaia foi lele, ua iloa e toatele tagata taamilo. Taamilo mai ai o i Aleipata, sau mai tua i ina i Siumu, oso mai ai i e o agai i luga i Falelatai i le mea foi lea, sau ai i ina i Samatau. E toatele la o tagata i le vaitaimi lenei a taamilo, taamilo i ina. Ia sau loa ma le tagata na fau ai i ina si tamai mea na. Ia o le sau lava o lea au taamilosaga foi lele, faatau. Oi. Manaia, ta mai le ota i le afo. Lea ua faamautu mai sui tauva o palota laiti. E toalua, e toalua sui o le HRPP lea ua aumai. Ia, ma le latou afoi, ma le independent, i Vaimauga 3. Thank you. Vaimauga 3. O le, e i ai le mea malie. O le, o lau o lelei, o le uncle o le sui lea ua tamoe mai e le, ioe, e pei e faatamā i ai sili o Nonu. Nonu lea ua tasi i ai le a foi, le FAST. O le lipoti lea na aumai sao ai Samoa. A o le sui lea tamoe mai lea sau e suafa ia, lea sau o le independent, lea sau mai uta i Vailima e suafa ia, o ai foi le igoa ia Soalo, Soalo Lemi. Ua faafesootai e le tagata soifua lea o Lautimuia. Ioe. E sau e oso. Se i tatou tilotilo i ai mo mea o polokiki eleelea. O le toe oso mai la lena o le sui lea mai Vailima, ona ua fesootai atu i ai le sa. A o Lautimuia ma Nonu, e tausoga, e tino lelei e aiga lelei. O fea la le mea o i ai le mafiafia o le toto nai lo le vai? A lea ua toe oso Lautimuia alu e taumafai e faatonu atu ia le sui mai uta i Vailima. E oso mai, ae sau e alu e faatutoatasi mai a le HRPP. O mea ia e ta te tilotilo i ai. So, e ese le manaia o ia mea. Ese le manaia. A o toto tino ma aano. Ia, lea foi la ua oso le isi sui o le afioaga lava o Magiagi ia. Tulou, a maua le ta avanoa i i, lea e tuusao atu ai le ta, e mafai foi la ona avatu le ta fesoasoani i tagata uma o le FAST i leaga o tatou foi uma o Vaimauga. Mo ia o lea ua vaevae faapea. Ae tatau foi ona pai atu se tala. Ia aua ne i toe tupu le tulaga lea na tupu mai i le palota a Lautimuia i ma si tama o Taioliiseu. Ou te talitonu foi Taioliiseu, o lea ua tapena ea e palota lelei mo Nonu ma support Nonu. A o le faanoanoaga lea, o le toe oso o le tagata lea foi sa tauva, musumusu le sui lea e oso. Nei le toe natia leaga o tala faamamai ia, o le lipoti na sau sao lava mai Samoa. Na sau silasila i ia ituaiga uiga faapea. E faanoanoa tele atu le pa ona e pei o le foi na taua foi i le i paloka lea na faiaina ai ia. Ia. Lea na faiaina uma faatasi i laua. O le saofaiga lea tautolu, Veatauia o Veatauia. O Nonu ma vai foi. Lea na o faatasi ia lena vaitaimi ia, ia lea foi na faiaina ai ia si tama lea o Tailiiseu. O le faamatalaga lea ou te tau faalogologo atu ai, ua pei ua amata ona le fiafia ia le aumatutua o le alaalafaga o Magiagi. E pei ua see lo latou taofi faapea, aua ne i tatou toe o toe lagolago se tamaitiiti Magiagi. Really? O le mea lea lea e tupu nei. Tatou te fiu le mea e avatu ia fautuaga. A la e o lava le aualii ia ia. Le eseesega la lea o le tamaitiiti laitiiti ma le tagata matua. Lea ua fau lava mea a le aulaiti ia. Ai ai ana faapea sau se tagata matua, faamatua tagata i totonu o Magiagi e sau e tamoe, ou te iloa e faaaloalogia uma e le aualii ia. Ae leaga o lea ua fai ai lava mea a le aualii ia. Ua faatamaitiiti ai lava la faapea. Se i tulou le alaalafaga o Magiagi. Ou te le faatamavale i ai, leaga foi e pii foi i ai ia, tau foi i ai o lou foi tagata. A o le faamatalaga lena na ou faalogo i ai. Ua amata ona le fiafia le aumatutua. Aisea? Ona o vauga la ia faatamaiti faapea. Ia sau lena alii ia, la ua alu agai i o, faatu mai o. Ae faapefea la le tamaiti magiagi lea? Ia. Se i tagai ia i le nuu. Taatia ia le itumalo. Ae se i tagai i le nuu. O fea e i ai le finagalo o le nuu? A o ai le tagata lea e tu atu i le nuu? Se ou te ofo alii i nei ituaiga mea e fai e nei ituaiga tagata faapea. Ia, o lena. Ae e pau foi lele tatou te tilotilo i ai, leaga e tatau lava ona tu mai le sui o le FAST ina. Ia. Ioe, e pei e maua foi lenei avanoa ta te talanoa atu ai ma avatu i luga o le ta polokalame. Se tautuana ma le FAST ia. Ia aua ne i toe sologia le mea lea na tupu nei i le palota. Mamao le va o Sitamotai Eliseu ma Lautimuia. Oka se va. Ah. Ioe. Ia, o le faaletonu, faaletonu Tuilaepa o le mea lea na uma atu ia Tailiseu. Ona o le toatele o isi lava tagata o le FAST ia. Ia. E le e mananao foi lele e aumai le tagata la e mananao i ai latou. Ae le o le finagalo lea o le o le afioga i le alii Palemia ma le FAST. Ah. Ia. To be fair i le tatou FAST. Na ala ona alu ese mai le tama lea mai o i le HRPP. Ona e sau e sau e alu i le FAST. Ia. A lea la ua tatou mananao, e aumai lava le tagata ia tatou te mananao i ai. E faafefea ona malo se mea faapena, a faapea nei ou te alu atu foi au ia, e 10 foi tagata ia ou te manao i ai e avatu e alu i le FAST i le mea lea ona o lou ita ia Tailiseu. E faafefea la ona tu se FAST? E le mafai ona tu. Ah, o le mea lena le tau momoli atu lava i le tatou aiga le FAST. Yeah. O le mea ua finagalo i ai le alii Palemia, aemaise le loaloa o le tatou Vaega Faaupufai, faamolemole o i ai i ina. Po o le a foi so tatou le fiafia i le le support tele o Sitama o Nonu latou i lena vaitaimi, ia o tala feaveai. Ah, tala feaveai. Ae mo le taimi nei, ia fai ma faaoaoga ia tatou le mea lea na tupu i o ia Tailiseu. Yeah, yeah. A tatou mananao e sui Tulafono ia, taatia le mea na e te finagalo i ai. Fai le mea o lea ua finagalo i ai le tatou Vaega Faaupufai, aemaise le afioga i le alii Palemia. Faamolemole fai le mea lena. Pau na o le mea e tatou te maua ai, le 2/3 o mea nei e tatou te vevesi ai. Oi, tatou te mananao la e sui le Tulafono, ae tatou taape faapea. Ia, manaia. Ia, ou te le i maua se tala ia Falealili. Atonu ua tau ane ai sau tau, o le a sau tau faalogologo ia Falealili? O lena ua ou faalogo atu o lena ua momoli ifo le sui foi ia o Falealili latou ia i le HRPP. A o tatou, a le FAST. Ou te le o iloa atu la po o ai o le FAST na, na o mea o le Observer lea na ou vaai atu ai, o lena ua momoli ifo ia le sui o Falealili ma le sui o ai foi, o Vaimauga 3 i le HRPP. A o lenei lava e faatali se tatou sui, ia, o lena foi ua maua mai ia o Sitama o Nonu na e ua toe tasi i ai tatou i ina. Ia, a o Falealili la, ia e leai la, na o le sui lava o le HRPP le maua atu. Ae ou te ata la le sui o le HRPP. E le mataulia foi Falealili ma le tasi o toi lea sa fai lana tala i i. A lea ua aumai ai sole o le sui o le tiakono toeaina le EFKS. Aisa. Ioe. E tau lua fesasi ai lo ta mafaufau foi lele. O fea oso mai le toeaina, le toeaina tiakono toeaina. A la iloa lelei ia. O le tele o faifeau lea pei le faifeau foi lea na sau fai le lotu o le a. E le lagolagoina ia le Malo. E la e ua tei nei lou faalogo atu, o lea ua aumai, o le sui, o le tiakono toeaina. Seia vagana, e sese le title lea ua tau mai, ia leaga o le title lena lea na aumai o le tiakono toeaina, o le a le EFKS, o le Matagaluega. Ia, ae se i tatou talia, i tatali, tatali, ae aumai o se sui tamaitai. O le a se finagalo? Ia, a aumai se sui tamaitai, ia, se i vavae ai foi foe ia. Ua oso o tatou tama ia, a leaga le o atu afe misa i luga i o i le mea ae le sao mai. Ae pei manaia lena. A sau se sui tamaitai, e lelei foi lena se i faaatoa ai ia le ia sui tamaitai i totonu o le Palemene, ia ma toe sui ai loa le Tulafono lea. A, ina ia aua ai ne i toe faapea e aumai pea le sui lea e faaatoa i ai le 6% o tamaitai i totonu o le a. Ia. Aua leaga o le mea na amata mai le tatou mea o 5% a o lea ua alu loa 6%. A, ia, pei o le tulaga lena ia au latou ia, ina ia sau ai se sui tamaitai ia o taofia ai le mea lea. Aua leaga o lea lava e hang ia le ia le ia sui tamaitai lea lea e le i a. Ia. E le i maua pe mafai ona sau i totonu pe leai ona o palota ia le e fai nei. Le la uma le isi 5 tausaga o le float lava lau kenge lea o. La uma le tausaga alii o faakaupeupea i le ea alii si kenge alii a o tau fai se fuafuaga alii. Ioe. Ua leva mai. Ia, ia, ae tua foi ma, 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 ma mea nei a le Malo. Leaga a fai fai ae te ua sau, ae te ua faamaonia e toe sau ai totonu. E toe totogi atoa uma tausaga nei. A lea leai sana galuega na fai. E sao, e back pay mea ia. E back pay mea ia. Leaga foi na ala na hang i ona o lea e faatali ia, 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 ia mea ia o, a. A ua leva na tatau ona sau i totonu. A. E lelei la le sue mo se tatou sui tamaitai i nai Falealili. A. E sefe foi le tupe lea pe a faapea e mautinoa e back pay ia le taimi atoa lea e faaopeopea ai ia le sui lea. I uma ai foi ae oo i faamasinoga nei mea. Sau lelei lava. Ka fēfē ae te ua sau le mea e malo se kenge, se tamaitai mai i a. Gau atoa, ou te iloa la ua tilotilo ona faatoa tele lava lana tupe e maua i le back pay lea. Oi. Ah. E o tama ia pe o le uka alo tama ia foi lele fiafia tusa lava pe fai mai o la na alu atu i totonu i le 10%. A matua fiafia lava i le mea la e maua ai le ia tupe. Ah. Sure. E se le leaga o lea ituaiga mea ua omai e sue ai tupe i totonu i i. A o vaega faaupufai a le Malo o Samoa. E fai ma le alofa mea uma. Ia, ona o le ta taimi, i se isi vaega o e fia talanoa i ai, Leota, i le... Ei, na o le pau lava si tamai mea lea e tasi. Ua ou toe vaai atu foi, ua tutupu mai foi ia vesiaiga i mea nei o le lakapi. I, i. Ea, ua ou vaai atu i fusuaga tele lava foi i le liki. Lea la ua uma le lakapi a ua faasolo ifo le liki la lea na fai talu ai nei. Ah. E ese le mea lea na tupu muamua i le malae a Vaiala. Ese le mea lena. Oh. Ae tupu foi nei le liki lea na tupu nei. Po o vaiaso ea lea na tea nei na tupu mai le mea lena. Lea na fai ai tauaiga maa ma Sole. I totonu i ina. Ia manatua, o le lakapi ugi ngā lea na tupu ai le mea ngā. Ia o le liki la lea ua tupu ai nei. Ah. Ae leai lava nisi, o le aualii lava ia na lakapi ugi, lea foi ua toe aumai foi toe liki ai i i. Lea e tupu ai nei le mea ngā. Ah, lea e vevesi ai nei. Tuilaepa, na i ai se tasi foi o tapaaga no'u na aumai sana fautuaga. Ah, Yeah, yeah. Juliet, lea na aumai lana fautuaga i mea nei faapenei. Ia o le fautuaga la ia, fautuaga foi lele pei foi lele o atunuu nei i fafo. Ah, ban for 6 or 12 months ia le tagata e faatupuina le vevesi mea na. Ah, ia, a o le tagata ia supporters, ia sau le ata i luga foi lele o le screen. Ah, ia manatua o tatou i o i Samoa, ia e leai ni screen se foi lele. Yeah. Ah, e foi e lau e iloa ai le tagata lea faasau i luga, ia na iloa la ia lea, ia aveese mai ma le taaloga. Ah, o le o lau tau autilo i e se taua solution ia i mea nei. O lau la, o lou la lea manatu. Taofi atoa uma taaloga ia a le aumatutua. Yeah, yeah. Taofi atoa uma. Aua ne i toe faia ni taaloga A ma le aumatutua. Fai mai lava, amata lona develop aoga. Grassroots. Aoga ia tatau ona develop. Ah, sau lava i lalo o le 6, alu lava tau i luga i le 17 tausaga. A keita faapena tatou, le isi 4 tausaga i lumanai, o le 17 lea, ua represent Samoa i le World Cup. Ah, ua 20+ tausaga, 17, 18. A la i totonu o aoga. Mea ia kau kalapu, ku. Matuai tele le faanoanoaga lea e i ai i totonu o kalapu i le taimi lenei. Solomua ia latou le fai o ituaiga tulaga nei. Ah. Ia au lava ia, develop loa aoga. Faatoa develop aoga. Grassroots. Ah. Grassroots. Ia oo atu i luga i o tamaiti nei, ua matuai aumai au i fafo. Piki au aoga foi lele i lalo o le level lea, aumai i fafo. Taaalo mai fafo i nei, Australia mai nei. A. Ia, tausaga uma. Aua ne i, ne i motu le mea lea. Leaga o i nei lea e i ai le lakapi ma Australia. Aemaise ai nei. A. Piki au au aumai i fafo. Faaaoga i ai le tupe lea na avatu e Australia. Faaaoga i ai le tupe lena e develop ai tamaiti ia. Talitonu mai lau Afioga lau Susuga Tuilaepa, e oo atu i le i le isi 4 tausaga, ua matua lelei tamaiti nei representing Samoa. Ah, lo'u lea manatu lea i ai. A faapea o faafofoga mai ia, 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 ia le Malo ma le tulaga lea i ai, e mafai ona tatou o tatou fesoasoani i ai. O au latou ia e matua offer lau fesoasoani i mea nei o programming o mea nei o, o aoga. Ia. Taaloga aoga. Ah, program lelei ia. Ia uma ifo le tausaga ua matua faataatia le auvivi o le faiga o taaloga aoga. Ah, taatia foi le mea lea. Te iloa le isi mea lea Tuilaepa ua ou loa i nei, lea foi e tele i totonu i nei Niu Sila. Ia. E fusu ai lava tamaiti i nei. O le mea lea o le, ma, o le mapu a aoga. Mapu a aoga. Ko ngā mea foi lele sa au lava mai Samoa faapea, leaga o matou o, o le matou aoga o St. Joseph. Ah. Ma fusu la ia lea ona o aoga. Ae tuu le point, ae tuu le, le mea sao lava ma le mea moni. Ah. Ua tuu le, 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 le lelei o le taaloga, a lea ua fusu ona o aoga. Ua tuu le lelei o, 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 o results o aoga, a ua fusu aoga. Ah, lea foi la ua aumai i nei e tamaiti. Na o Samoa foi lava i nei o lea latou te faia le mea lena. O le omai o le aoga a Avondale, fusu ma le aoga a Kelston, because e fai mai le isi, ia o le matou aoga e sili atu i le tou aoga. Ae te vaai oe i ai i le palagi. Leai lava ma se palagi e alu alu lava fai mai, e sili lau aoga i lau aoga. Ae te vaai atu i le palagi o la e faauu mai o le university. A le fusu lava le aualii lea. Fusu lava le aualii ia i igoa o aoga. A la e o lava palagi ia i o le university, o le au Initia ia i o le university, o Saina i o le au university. E leai lava ma se Saina ma se palagi e alu alu ma faalala ifo i luga. Ia, o au o le tama tuai ai. O au o le tama tuai ai. E, leai ma se palagi ma se Saina ma se... A la ua ifo lava doctors ma o atu ai lava i luga i o, kuku mai nonofo mai luga i o i, i galuega maualuluga a le Malo. A le fusu lava la le aualii ia. Ia uma loa loa le aualii ia o, o loa faigaluega i factories. Au sue ni galuega. E o, o le mea lena lea ua ou maua i nei. E tele foi lena o le matou galuega lea e taumafai i nei i tamaiti ia i nei. Taatia le mapo aoga. O le a lau mea e maua i le mea lena o au o le, o au o le tama tuai o, o St. Peters, o au o le tama tuai o lea. E leai ma se mea e tasi e maua i lena mea. Pau le mea, o le a le mea lea ua i ai lou olaga i le taimi lenei? O e faigaluega lelei, o maua lelei sau tupe e tausi ai lou aiga le le i le taimi lenei. Ia e leai. Ah. O le mea lena lea e tau avatu ai se manatu, o le tasi lena mea la e maua i o i Samoa. Ah. Yeah. Se leaga o le matou nuu lava na, se leaga o lau aoga lea na ou aoga ai. Le fusu ai lava tamaiti i totonu o taaloga, fusu ai i nei mea. Ae le taua le, le, le igoa o le aoga na e te, e taua. But aua ne i faamuamua le igoa o le aoga i luga o, o results o lau aoga, results o taaloga. E le faamuamua na mea. Ia, o si au na toe pai atu i le tulaga lea o le lakapi, faanoanoa tele le vaai atu i Samoa. E silafia oe Tuilaepa e tama tuai i aso ia. Ia, Faapopo ma, ma le matou tama lea o Taika. Ah, Ia. Se tama o, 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 le ia o Toetu foi lea, ah, e faaigoa o Toetu Maopu. Se i le taaloga na matua kuku lava Vaiala, kuku Apia, ae, ae tamoe faatasi, ae tamoe le, le aualii ia. Sau lava le isi, pigi e le isi le isi. Ah. Ae ua iloa la le mea manaia i ina. Uma lava matou vaai atu, lea ua matou vevesi ai faapea se o le fefe la i se tatou fetauiga ma mea. Ae vaai atu, toe toe mai le toalua na ma ua lima mai fafo. Ah, se le faiga o le taaloga i la aso. Ioe. Se gata i totonu o le malae mea. Ia na omai foi lea i lea, a ka vaai atu, se o le toe inu faatasi tama. Ah, e leai ia ma se ka vaai atu o tau fetaui foi lea, a na le inu lava fai mai sale, e ke vaai mai lava ae tu lava le oo. Eseese uiga tupulaga sole, e ese le matautia o le malovale o tamaiti lea ua i le taimi lenei sole. O lele. Ese le matautia, ou te le iloa po o fea paneta e omai ai tamaiti ma nei aga faapea sole. E matuai tailo sole i ai sole o le mea tau o le malovale. Mea tau o le e ka fai nei fusuaga ia e fai mai i Samoa. Ia, ae na o le pau lena si o ni nai mataupu o lenei aso Tuilaepa na avatu, ia pau le mea. Na ona ou lafo atu ia oe ia le ia sia si tama lea na ona fatua le pese lena. Ia, O, okay. o lana ia na, a, ia, ae o si tama la lena o le alii lena o oi foi, o Aleki. Aleki a o le tau sue atu foi au notes no ka tusitusi i lalo ia igoa o nai tama. Ioe, Aleki a Sangyam. A Aleki Sangyam. Ia, o se tama na tusia. Ia, ae faafetai atu ai foi, avatu foi ia le ia lau faafetai tele lava ia Leatuvao, ia e tasi foi o tamalii. A ma e lau fagogaiga lea. Oi, sure. Ioe, o atu i lalo i o le ko pack and save foi ia masani. Ia ae ae sau si tama foai mai au le fagogaiga fai mai faafetai mo le polokalame. Avatu le faafetai tele lava ia ia i lau susuga Tuilaepa, ia aemaise foi ia ia le tofa foi ia Moafanua i le polokalame foi na tatou toatolu atu ai, ua faamalamalama ai foi le tele o nisi mea. Ia, o le afioga ia Leatuao, ia Leatuvao, ia o le o le matua o sa o le aiga Sa Tuala, ia pe tau faalagiā faapea o le aiga muamua. Aiga Sa Tuala. Ioe, ia o le matua lena o le aiga Sa Tuala. Ia e faapea foi nai uso uma lava i lalo o le pack and save, faamalo faafetai foi le tapuaia o le matou faiva alofilima. Ia, o nei lava mea uma e faia i luga o le matou faafetaia foi o la outou lagolago mai. Ia, pei o le tulaga lena Tuilaepa, ia o nai paaga masani foi ia pei o Juliet na e na aumai ai foi nai fautuaga foi ia i le lakapi, ia o tulaga foi ia tau lakapi ma mea na, ia o Juliano Price, ia o le aualii uma ia lea e i ai Emil Hooch, ia ma si vaega uma lena, faafetai atu ai i lo outou lagolago. Ia, nisi foi ia o lo o faapea ona lafo mai pea o latou alofaaga. Ioe, e tele lava nai uso ia e lafo mai alofaaga ma tulaga faapena. Ia, faamalulu atu ona o le ma taimi. Ia, ae i ai lava se taimi e laulau atu ai foi o outou suafa. Ia, pau lena o si vaega ia Tuilaepa, a o le tele o le vaega lea o le a tuu mo taeao, tatou faatalanoaina ia nisi o vaega foi lele e pai ai le tatou talanoaga taeao. Ia, o au lena toe soso atu Tuilaepa. Faafetai. Ia, ou te iloa o lea ua faafogafoga le atunuu, taua le tatou aso taeao o le a fofola ai le tele o mea foi lele mo tatou te lafo aso uma i ai. Ia, ua lava se malamalamaaga mo le tatou atunuu. Ae mo lenei lava afiafi, uso, ia, tauso atu pea lau Afioga Leota, faafetai tele mo le taimi faaavanoaina. Ia, alofa tele atu i le faletua ma le nofoalo, alofa atu i le aiga. Feiloai taeao. Ia, soifua ia. Soifua. Soifua foi ia Soli. Ia, faafetai. Soifua. Ia, o lena. Ou te manatu o lea ua tatou oo mai i le faaiuga o le tatou tautua ma le auaunaga o lenei aso. Ia, faiaso lelei. Taeao aena foi tatou toe feiloai ma tatou toe fetapa'i i le aso a taeao. Ia, a o maua pea le malosi, la le tino, le mafaufau sili le agaga, ia e faaauau atu ai le matou tautua, ia ua lava lau fita faafofoga Samoa. Ia, e manatu o lea ua tatou agai foi i le faaiuina o le vaiaso na ua aso Faraile, Samoa, Niu Sila, Ausetalia ma vaega uma e mulimulitaia ia le kalena a le Commonwealth. Ia, o lenei faatoa matou agai mai le faatafiti o le vaiaso. Vaiaso lenei na tele ina ae ai aoga a le fanau aoga ia i matou i Amerika. Ae o le le i tuua foi lenei afiafi ma le tatou alofa tele atu le tautua ma le auaunaga, tatou toe feiloai i le aso a taeao i le matou vaa seetolu, ia, le tofa ia Moafanua, ia, o le afioga ia Leota, ia, ma sou faatauvaa e faatautai atu le tatou polokalame taeao. Mo le afiafi nei, ia, ou te faatofa faasoifua atu Samoa i lau fita faafofoga, tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua.